Wɛlkɔm bak. Dis na di Truth Morning Devotion on Truth FM 103.9. Wi de brɔdkas layv frɔm wi studios na Hill Court na Freetown. Ɛn wi de kam tɔk bɔt di amɛndmɛnt bil, Constitutional Amendment Bill 2025, we de na palimɛnt naw. Dɛn dɔn du fɔs ridin. Ɛn dɛn bin dɔn gɛt pre-legislative hearing, usay a lot of pipul dɛn bin atɛnd. Ɛn palimɛnt dɔn anawns se ɛnibɔdi we gɛt pozishɔn pepa ɔ kɔntribyushɔn ɔn wetin dɛn want ɔ kwɛstyɔns ɔ kɔntribyushɔn to aw dɛn want di bil fɔ de, dɛn kin sɛn am. Bɔt wi wan gɛt di kɔnvaseshɔn frɔm members of parliament dɛn, bikɔs there was this time we di spika se i thank members of parliament, di lidaship, fɔ wetin i rifa to a bipartisan approach to the bill. But it look like tins dɔn chenj, di kɔnvaseshɔn. Wi wan chɛk if whether there is still this willingness and commitment fɔ gɛt a bipartisan approach, especially we dis gɛt fɔ du wit di kɔnstityushɔn. So a gɛt Honourable Bashiru Silikie na di studios dis mɔnin. In na di Deputy Leader of Government Business. Wi de ɛkspɛkt Honourable Abdul Karim Kamara as well, we kam, i go jɔyn wi na di kɔnvaseshɔn. Good morning, Honourable Bash. Good morning. It is a pleasure having you. Thank you very much. So, Honourable Bash, as Deputy Leader of Government Business, dis bil na una de payilɔt am? Is it, ɔ na gɔvmɛnt de payilɔt am? Is it sɔntin we una de sɔpɔt as di gɔvmɛnt bɛnch na palimɛnt? Dis na Constitutional Amendment Bill. Na gɔvmɛnt de pioneer am. Of course, dɛn dɔn du dɛn yon draft. Wi ɔl no se dis na a long-standing bill. I bigin frɔm Pa Kabbah in tɛm, we min se frɔm 1991, a lot of changes apin. Ɛn bikɔs ɔf di chenjis, wi nid fɔ gɛt lɔ we de stand test of time. So afta di wa, wi, as a gɔvmɛnt, wi biliv se dɛn ɔl bin kɔnvins se fɔ chenj di kɔnstityushɔn ɛn mek am workable bikɔs ɔf ɔl di chenjis dɛn we dɔn apin na di wɔl. Oke. So Pa Kabbah stat, bɔt Pa Kabbah nɔ bin ebul dɔn. Ernest Koroma also, former President Ernest Koroma sɛf kam kɔntinyu. Insɛf nɔ bin ebul dɔn. Justice Karwan kam, dɛn du a lot of consultation, dɛn du dɛn rɛkɔmɛndeshɔn dɛns, dɛnsɛf nɔ bin ebul dɔn. President Maada Bio in dɔn se faynali dɛn go ɛnd am bikɔs successive gɔvmɛnt dɔn stat, ɛn afta di ilɛkshɔns also, wi si wi fɔm di tripartite, dɛnsɛf mek dɛn yon rɛkɔmɛndeshɔns into di bil. So faynali, wi gɛt di dɔkyumɛnt bifo wi, ɛn wi gɛt fɔ luk am as a palimɛnt, holistically, ɛn wi du a lɔ we go stand the test of time. Wetin dɛn dɔn du as gɔvmɛnt na fɔ du a rɛkɔmɛndeshɔn to palimɛnt. Na palimɛnt de mek lɔ. Nɔbɔdi nɔ de mek lɔ na dis kɔntri. Section 105 of the Constitution gi palimɛnt da mandet fɔ mek lɔ. Wetin dɛn du na draft. Dɛn dɔn draft am, dɛn dɔn mek am fɔ lɔ wach am se dis na di lɔ. Bɔt wi palimɛnt naw kin mek am vɛri gud so dat i stand the test of time. Wi na wi de mek lɔ ɛn wi go mek shɔ se wetin dɛn dɔn draft ɛn bring to wi, wi go mek am vɛri, vɛri fayn. Wi go fine-tune am so dat i go stand test of time. Wetin vɛri klia is, we dɛn lɔ lɛk dɛn wan de kam na palimɛnt, especially wit dis wan, wetin di pɔblik dɔn de si na di ishu ɔf na APC versus SLPP. APC to some extent gɛt concerns about certain tins dɛn insay di bil. Ɛn yu gɛt SLPP, a dɔn gɛt Honourable Tawana, we clearly gɛt a pozishɔn ɔn certain tins dɛn we di APC de disagri wit. Bɔt as dɛpyuti lida, yu no, wit dis bil, wetin na una yon pozishɔn as di gɔvmɛnt bɛnch wit di bil we de bifo una so presently? Of course, wi nɔ gɛt a pozishɔn as a gɔvmɛnt pati. Wi no se nɔmɔ wi na parliamentarians, ɛn as wi tek oth, wi fɔ sav di pipul. Wi na parliamentarians of Sierra Leone, na Parliament of Sierra Leone. So dis bil, na in mek in di rɛkɔmɛndeshɔn, di AG tɛl wi klia se na rɛkɔmɛndeshɔns frɔm ɔl di ɔda rɛkɔmɛndeshɔns frɔm Pa Kabbah in tɛm to Karwan in tɛm to di tripartite, na in dɛn bring to wi. Wi naw nɔ de ɛkspɛkt fɔ lɛ wi muv am partisan, bikɔs wi gɛt fɔ du a kɔnstityushɔn we de stand test of time. Tide na wi de, tumara ɔda pipul dɛn go de. Di lɔ we wi fɔ mek, i fɔ ebul sav at least 30 years, bifo ɛni ɔda palimɛnt chenj am. So a nɔ want lɛ wi wach dis bil from a political lens. But that is what is happening. No, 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 no. So dat mek mi de na ya even at the pre-legislative hearing, that's No, they have concerns, and these are legitimate concerns. Misɛf sɛf we a de na ya, a gɛt concerns wit di bil. I nɔ min se ɔltin we dɛn bring, na so wi gɛt fɔ tek am. Misɛf sɛf gɛt concerns wit di bil. Bɔt we i dɔn rich na palimɛnt, first of all, ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ gɛt concerns. Na in mek wi si palimɛnt dɔn kɔmɔt wit a press statement se lɛ ɛvribɔdi we gɛt concern gɛt a position paper to palimɛnt. So wi de luk ɔl ɔf dɛn concerns dɛn de, including mi we a sidɔm na as Honourable Bashiru Silikie, a gɛt concern. Misɛf na citizen of Sierra Leone. Mi na member of parliament. Mi concerns, a gɛt fɔ se dɛm. The concerns of any other person, di APC, individually or collectively, if dɛn gɛt concern, lɛ dɛn rayt am, lɛ dɛn kam go palimɛnt. Wi gɛt fɔ luk at all of those concerns. Yusɛf sɛf we yu sidɔm na Lamrana, if yu gɛt concern wit di draft. Na in mek dis na jɔs draft. A bil nɔto na di lɔ. Na dis draft ya naw wi de naw kam wach as parliamentarians, wi convert am into law. Aw i de bi a people's-led, yu no, bil we i nɔ go luk at wɛda una stat di process so i bigin bi APC versus SLPP? How? Because you mentioned earlier there's been consultation we rich to this process. As members of parliament, una gɛt fɔ consult further, maybe from the governing bench, the party in power in yon bench. Una gɛt fɔ consult pipul dɛn further, lɛk hearings, meetings, pipul dɛn yon contribution, bikɔs wetin provide fɔ rayt naw na pipul dɛn we go ebul rayt. Pipul dɛn we ebul rayt ɛn go gi position paper. Ɛvri Sierra Leonean sabi member of parliament. If yu pipul dɛn se dɛn nɔ sabi dɛn MPs dɛn o, because of the PR system. No, dat de nɔ pɔsibul. Ɛvri Sierra Leonean sabi a member of parliament. Oke. So either directly or indirectly, tray fɔ mit yu member of parliament or any member of parliament. Nɔ fɔgɛt se we yu tek oath as a member of parliament, yu na member of parliament of the Republic of Sierra Leone. So yu sɔpoz to lisin to ɛvribɔdi. So ɛnibɔdi we gɛt concern, take those concerns to your members of parliament. Ɛn wetin wi dɔn du as a parliament, nɔto fɔ rɔsh di bil. Yu notis se wi du pre-legislative hearing, we min se wi kɔl di technical persons, dɛn go ɛksplen di bil. Ɛvribɔdi rez in concerns. Wi bigin di narrative, di conversation dɔn stat. Wetin wi dɔn du further, wi dɔn du first reading, wi stil ang ɔn bikɔs wi nid fɔ yɛri different views, divergent views. Wi naw dɔn wet, wi de stil kɔntinyu fɔ wet. Wi want fɔ lisin to wetin di pɔblik de se. Wi want fɔ lisin to di opinions we de kam. Wi want fɔ lisin to di positions we de kam. Wi want fɔ ɛvri MP fɔ tɔk to in pipul dɛn. Wi want fɔ lisin to the various WhatsApp groups, the social media groups, so dat wi gɛt divergent opinions. Na dat mek wi se wi dɔn tek wi tɛm. Bikɔs wi nɔ want fɔ jɔs rɔsh into making a law. Wi want mek a law we de stand of test of time. So having waited, wi kɔntinyu fɔ wet. We wi gɛt all of the views, wi de go into second reading. We na de wi go gɛt fɔ dibet as members of parliament, taking into cognizance the views expressed by the populace. Wi de tek dɛn views dɛn de, wi dibet am. Dɛn afta wi dibet am, wi vot fɔ am, dɛn wi go third reading. We na de wi de go convert wisɛf into committee. Wi naw bring ɔl ɔf dɛn positions we wi dɔn lisin, wi dɔn yɛri, we dɛn dɔn sɛn to wi. Dɛn position dɛn de, na at committee stage, na de naw wi de kam, wi kɔrɛkt ɛn mek tidy ɔp di bil. Una gɛt timeline? No, we don't have a timeline. Wi nɔ fɔ elapse. Dis ol prosɛs nɔ fɔ elapse. I fɔ de to the end of the session. Because once the session elapse, then the whole process elapse, it will start all over. It is still within the session, and the session de ɛnd arawnd Ɔgɔst. Oke. So bifo Ɔgɔst, una fɔ dɔn kɔmplit dis prosɛs. Definitely, definitely. Bɔt wi stil de lisin to di pɔblik. Wi stil want una views. Wi nɔ want lɛ tek partisan tin bikɔs dis na kɔnstityushɔn wi de mek. Nɔto kɔnstityushɔn fɔ di SLPP, nɔto kɔnstityushɔn fɔ di APC. Dis na kɔnstityushɔn for the people of Sierra Leone. And the only reason why wi du am dis tɛm, wi luk at the electoral laws, Bikɔs there's a policy we se yu nɔ de adversely chenj electoral laws 24 months to elections. So fɔ naw, yu de notis se na di electoral provisions dɛn kɛr. So wi wan lɛ di pipul dɛn kɔntribyut as mɔch. Bɔt dis wan we de tek SLPP, APC, so nɔto SLPP, APC nɔmɔ gɛt dis kɔntri. Bɔt dat di reality. Nɔ, nɔ, na so, na dat mek wi de na ya, na dat mek mi de na ya as lida fɔ no se nɔto SLPP, APC nɔmɔ gɛt Salon. We have other political parties we de patisipet, dɛnsɛf gɛt a pozishɔn. Wi gɛt pipul we nɔ tu gɛt intrɛst pan pɔlitiks, bɔt they are Sierra Leoneans. Yu gɛt jɔnalist, yu gɛt ɔda civil society. Ɛvribɔdi dis bil gɛt fɔ kɔva. So wi de lisin, ɛn wi go kɔntinyu fɔ lisin. Misɛf sɛf naw gɛt pozishɔn. Wetin na yu pozishɔn? There are provisions dɛn we misɛf sɛf nɔ aksɛpt. Which of the provisions dɛm yu tink se, yu no, clearly connected to parliament, ɔ we yu as an individual, as a Sierra Leonean, as a member of parliament, a leader, we yu gɛt kɔnsan abawt? If yu aks mi, a go tɛl yu se di provishɔn fɔ lɛ wi kam, di we dɛn draft di bil fɔ fɔm di search committee, a nɔ biliv se wi fɔ ridyus, wi fɔ lɛf da pawa de to ɛni search committee. You know, institutions should not be politicized. If yu naw lɛf dis wan to search committee, ɔlman no se, o, na dis SLAJ, na Bar Association, na dis civil society, na dis women's group gɛt fɔ disayd udat gɛt fɔ bi electoral commissioner and chairman of the Electoral Commission and commissioners. A wan lɛ yu no se pɔlitiks de ɛnta na dɛn instityushɔn dɛn de. Bikɔs i kam naw, a biliv se if i kam to SLAJ, for instance, ɛvribɔdi, APC ɔ SLPP ɔ ɛni ɔda political party, want fɔ gɛt kɔntrol. Bikɔs i no se if a gɛt kɔntrol ɔf SLAJ presidency, if a gɛt kɔntrol ɔf SLAJ executive, na udat mi want as a gɔvmɛnt fɔ influɛns fɔ lɛ i de na da search committee na in de de. If yu kam go na Bar Association, i go bi politicized. So sɔm ɔf di instityushɔn dɛn, dɛn nɔ want lɛ pɔlitiks ɛnta de egen. Yu kam go na Religious Council. Religious Council. Yu de notis se di nɛks tin we wi no se, bɔt na dɛn wan ya na dɛn gɛt fɔ pik di electoral commissioner. SLPP, lɛ wi mek shɔ se na wi man dɛn de in chaj. APC, lɛ wi mek shɔ se na wi man dɛn de in chaj. So at the end of the day, recommendation is, it's happening for institutions dɛm. Some institutions, a no ples usay SLAJ de nɔminet pipul dɛm we de riprizɛnt SLAJ na di bɔd. Wetin di rɛkɔmɛndeshɔn de se na di tripartite agreement, na dat di institutions dɛm de nɔminet pipul, dɛn pipul ya we de sav as search committee go put awt advatizmɛnt, pipul dɛm aplay, dɛn intavyu dɛm ɛn prizɛnt tri nems to di prɛsidɛnt. Ɛn ɛni ɔf dɛn pɔsin dɛn de we di prɛsidɛnt apɔynt, agri ɔn, min se i dɔn go tru a transparent and credible process. So usay palimɛnt de in all of this? If di pɔsin mɔs go palimɛnt fɔ approval. Nɔ, bɔt i nɔto so dɛn se. So, bɔt una mɔs gɛt a rol. Bɔt so yu dɔn si. So wi, so yu si, lɛk a se, misɛf gɛt kɔnsan. Wi, first of all, if yu wach di draft bil, i de se wan media practitioner. I se wan pɔsin representing youth groups. Wi gɛt pas 500 youth groups. Which youth groups wi de tɔk abawt? Wi se tri pɔsins representing women's organizations. Wi gɛt pas 30, 40 women's organizations. Wich wan yu de go pik? Yu ɔndastand, ɛ? Yu de se, o, at the end of the day, yu dɔn du intavyu, yu rɛkɔmɛnd, prɛsidɛnt dɔn pik. Usay palimɛnt de in all of this? Parliament is the people. Na una go intavyu di pɔsin. Na di sem pɔsin we dɛn dɔn intavyu, we dɔn go tru ɔl di prɔsɛs, dɛn dɔn du due diligence, dɛn dɔn kam go, prɛsidɛnt dɔn apɔynt am. So na yu tink se dis de tek away di pawa frɔm Mi, a jɔs fil se parliament is the people. A jɔs fil se natin nɔ rɔng. To mi, o, it's my opinion. Na mek a tɛl yu se misɛf sɛf gɛt issues we, but these are legitimate concerns. But the issue of addressing this is the problem with, you know, interpreting consultation. A mɛmba di las tɛm we a wach di Speaker, he was saying, you know, there needs to be a ruling on what consultation is, bikɔs ɛvri ɔda tɛm, successively, the issue of consulting, president consulting political parties in appointing commissioners for the Electoral Commission kin ɔlwez bi prɔblɛm. Agree with you. Aw una de intaprit am? So yu si, if yu aks mi naw, a go se lɛ wi lɛf di sem prɔsɛs ɛn difɛn kɔnsɔlteshɔn. In the new constitution, wi difɛn wetin na kɔnsɔlteshɔn. In this instant constitution, kɔnsɔlteshɔn lus. It's just a consultation. Yu ɔndastand, ɛ? So mi, mi yon rɛkɔmɛndeshɔn, instead of forming a search and removing the president, dɔn wach se it's not President Bio today. The president is the president of Sierra Leone. Yu ɔndastand, ɛ? Wi fɔ biliv se wɛn wans wi collectively as a state, dɔn vot fɔ di prɛsidɛnt, wi fɔ gi am di pawa fɔ tek decisions on wi behalf. Bɔt lɛ wi go further fɔ difine consultation. Wetin na consultation? Wi fɔ naw se, yu no, Mr. President, if yu de pik dis pɔsin, yu ɛn political party leaders, una sidɔm. Na consultation, una sidɔm, una gri. Nɔto fɔ rayt lɛta ɔ fon am. Yu no, wi dɔn difine, lɛ dɛn ɛksplen wetin na consultation. Bɔt fɔ se nɔ rimuv di position frɔm di prɛsidɛnt, at the pre-leg, political parties dɛn se wisɛf fɔ be represented. Because at the end of the day, you form all of these groups, and these are persons who are going to conduct elections for us. And we are not represented. And if you have all 10 political parties or 15 political parties representing in the search committee, then udat gɛt se udat? So misɛf a gɛt concerns. And there are fine areas, there are other areas o. What do you think about the issue of the threshold? You know, the from 55% and also making it now se yu fɔ gɛt, is it 23% of, across the country, 11% of the district? Yu fɔ gɛt two-thirds. Two-thirds. Two-thirds of 20, yeah, of 20%. We na lɛk 11. Two-thirds of 20%. Yɛs, we na lɛk 11 of the 16 districts, we yu fɔ gɛt certain percentage fɔ mek yu bi prɛsidɛnt. You think that de address the issue of national cohesion and a national reach, se di ol kɔntri aksɛpt dis pɔsin as prɛsidɛnt? Of course, when you become president, you need fɔ ɛnjɔy at minimum 20% support. Na majority of di distrikt dɛn. So that yu naw as a political party go fɔm, yu go establish yu structures na dɛn lɛvɛl dɛn de, ɛn mek effort lɛ dɛnsɛf bi part of the process. Bɔt dis pɔynt we yu se yu go South-East, na SLPP, yu go North-West, na APC holistically, dat de nɔ ivin gud fɔ dis kɔntri. Naw, lɛ mi tɛl yu wetin di PR du, for instance. Tide, if yu go na palimɛnt, yu de si SLPP MP sɔm Kpoloko. Wi sit, udat Mende, dɛn na Timneh, dɛn na Sherbro, wi de sidɔm, wi tɔk. Wi tɔk wan kɔntri, wan pipul. Yu go na Tonkolili, yu gɛt SLPP MP. Yu go na Karene, yu gɛt SLPP MP. Yu go na Kono, yu gɛt APC MP. Yu kam na Western Area, yu gɛt SLPP MP, yu gɛt APC MP. So wetin dat de min? I min se wetin bin de apin trade, as yu go na palimɛnt, yu de si di sharp divide. As yu go na palimɛnt, di fourth, fifth palimɛnt we mi bilɔng to, there was this sharp divide. As yu ɛnta, yu wach dis pat, yu no se ɔlman na South-East. Yu wach dis pat, yu no se ɔlman na North-West. Today there's a blend. You have Northerners who are SLPP MPs. You have Westerners who are SLPP MPs. I nɔ bin pɔsibul so. So fɔ di divide, fɔ di we wi de divayd dis kɔntri nɔ fayn. Wi na wan stet, very small state. Bɔt yu ɔndastand? We have intermarriages. So mi, a biliv se fɔ di threshold of 50 plus 1 is fine. Oke. Bikɔs na dis sub-region, na wi nɔmɔ de gɛt 55% naw. Yu ɔndastand? It's even expensive. Naw, 50 plus 1 is fine. Bɔt egen, wi go luk at it. If yu se two-thirds, wi go luk at di threshold ɛn se, oke, yɛs, wi stil de lisin to di pɔblik. Di issues dɛn una de rez, wi de lisin to dɛm, wi de tek dɛm into cognizance. Wi gɛt fɔ go naw na committee stage ɛn luk at, among wisɛf, nɔto APC, SLPP, lɛ mek lɔ we go stand test of time. So as a parliament, a se, oke, yu no wetin? A fɔ lɛ ɔlman gɛt dis, bɔt at least nɔ go 50%. Lɛ yu gɛt at least 20% ɛn 50% of di So a dɔn aks na ya sometimes if pipul dɛn sabi di MPs. Pipul dɛn de se bikɔs ɔf di PR, na pɔlitikal pati dɛn bin de na di symbol dɛn vot fɔ, dɛn nɔ directly sabi udat de riprizɛnt dɛm. Wetin yu tink bɔt di PR system as against the first past the post, we constituency base, we yu de si di pɔsin we yu de vot fɔ, na wich constituency i de? A tink se di PR system ɛn first past the post, na slight difference de bitwin dɛn tu. Mi, a dɔn de na di fourth ɛn fifth palimɛnt. In the fifth parliament, for instance, 2018, wi ɔl si usay State Lodge na ya, klos to yu. Na de APC awɔd ɔl dɛn symbol. Yu bin de, ɛn during the late former president in tɛm. That was PR. The difference is, dɛn fɔ mek shɔ se every constituency for be represented on that list. But it's a list system. Even the constituency is a list system. Di SLPP on in own, long before now, dɛn nɔ bin de go na constituency level fɔ gi. Dɛnsɛf de mek dɛn list. Di only tin we dɛn bigin go, dɛn se let the people, let the SLPP people. It's not the entire constituency o. We yu go na yu constituency, dɛn se the people in the SLPP, let them get a say on who becomes. But you had a constituency we yu bin de represent at some point. Yu ɔndastand wetin a min? Yu gɛt pipul dɛn we yu no se na frɔm dis section to dis section, yu gɛt dis nɔmba ɔf pipul we yu de represent. Di wan dɛn we vot fɔ mi sɛf fɔ gɛt di SLPP symbol. Na di SLPP pipul dɛn insay da chiefdom. We dɛn vot fɔ mi, dɛn gi mi di symbol. Dɛn naw di pati gɛt responsibility fɔ kampen fɔ mi insay da constituency. We dɛn de awɔd di symbol, for instance, I represent constituency 82. 2008, 7, 12, we a kam palimɛnt. The SLPP executives at that level, at that lower level, at that sectional level, na eight sections a gɛt. Na only di eight sections, 80 pipul, plus di SLPP 10 executive, na dɛn vot. Not to the entire constituency. No, I know, I understand. Hold on, hold on. Giving the symbol. Na di SLPP na dɛn gi. Now, yeah. Na dɛn gi dɛn symbol. Yeah. We di SLPP gi dɛn symbol, na di SLPP naw, na dɛn responsibility fɔ go kampen fɔ mi. Bikɔs na dɛn gi mi dɛn symbol. So your allegiance still de to the party? So, of course, bikɔs na di pati gi mi di symbol. And the law se if you cease to be a member of the party we kɛr yu go parliament, you cease to be a member of parliament. 77K. If you cease, way yu wan sidɔm so? SLPP, a go misbehave, dɛn expel mi na SLPP. I cease to be a member of parliament. Na dat di lɔ se. So na di SLPP. So da wan we dɛn de se, o, wi nɔ sabi wi MP. A wan lɛ yu no se, we yu go na mi constituency, di SLPP pipul dɛn, the majority of the SLPP, na dɛn sɔpɔt. So di SLPP dɛn, na dɛn lid mi kampen sɛf na mi constituency. Just like the APC. Na the majority of the APC people, na dɛn de awɔd dɛn symbol to the APC candidates. And the APC bak, na dɛn de sɔpɔt di candidate fɔ win. So it's just like, no, na Bawuma, na di fɔs wan a go palimɛnt, na 32 votes a gɛt pan di symbol elections. Na 32. Di sɛkɔn man gɛt 21. Bɔt da 32 pipul dɛn de, plus di entire SLPP, na dɛn naw kampen fɔ mi, we a tɔn MP. So the difference is the PR na list system and the PR gɛt a second list we nɔ gɛt chans fɔ du by-election we de kɛr tension. So do you think we still can go with the PR, but pipul dɛn nɔ de tɔk bɔt hybrid system, a different way we perhaps pipul dɛn go identify udat na di Ɛvri weekend, lɛk we wi, dis PR, for instance, in Bo, dis PR, we still maintain the constituencies, but we didn't refer to them as constituencies. We referred to them as clusters, so that every chiefdom is represented on the list. Ɛvri chiefdom na Bo. If yu go naw na Bo, if yu kɔl mi nem sɛf, Honourable Bashiru Silikie, dɛn no se a de riprizɛnt Bawuma Chiefdom Cluster. But it's on a PR list. You understand, eh? And it's on the PR, but wi divayd, di pati mek am, i structure am to a point that no chiefdom nɔ fɔ bi disadvantaged. No chiefdom. So everybody is represented. Everybody in Bo District is represented. Yu go Bo, yu gɛt Honourable Kemso, de riprizɛnt Central Bo. Yu go Honourable Nene Lebbie, de na di sem Central Bo. Yu go Honourable Yusuf Makiri, de na di sem Central Bo. Honourable Maada Lebbie de Njala Komboya. Honourable Bash Kamara de Valunya. So we are all represented by those clusters, so that wi pati mek shɔ se no constituency we bin dɔn de exist nɔ disadvantaged. Oke, Honourable Bash, a de kam to yu quickly. Honourable AKK dɔn jɔyn wi na di studio. Good morning, Honourable, and welcome. Good morning. It is a pleasure having you. Honourable, wi stat di conversation on wɛda una as leaders dɛn committed fɔ si dis, fɔ yuz a bipartisan approach in amending, you know, this constitution we some time ago, I think it was last week, the Speaker of Parliament kɔmɛnd una fɔ de aproch na di lɛjisletiv iarin, usay se una yuz bipartisan approach in discussing the issue. Una stil kɔmitɛd to dat as ɔpozishɔn? As opposition, we have always worked with government in areas where we think i progressive for the nation, and even in areas where we don't disagree with them in lawmaking, we've done so within the remit of the law and the standing orders we wi gɛt na palimɛnt. We voted in many agreements against them. We voted in some bills. Well, of course, we de go into bil bikɔs na pismil yu de du am. There are things you disagree on, they have been withdrawn. There are things we agree on. There are things you inject other inputs. So when it comes to lawmaking, it has always been a very easy agreement and disagreement here and there. But in this case, I think we've made our point very clear from the starting that we are willing to cooperate with government where it is for national interest. We also will disagree with government where we think the national interest and the security of the state will be affected by the laws we make. So our position is very clear. We will cooperate with government, we'll work, we'll ensure we partner with them on our duties of making laws, but we also will disagree with government where we think the security, the stability of this nation is being questioned. Is there any indication to that presently? Okay, under the current laws we have before us, there are plenty. A si mi brɔda de strɔgul fɔ ɛksplen di PR and the BOH situation. You know, the interesting aspect of the PR and the SLPP and di say we, yu no, wi de na Truth Media, wi go tɔk tru smɔl. Ivin we dɛn gi Bashir Sidiki the symbol, he was given a symbol under a constituency. Dɛn award symbols to them purely from constituency base. So how do you say you don't have constituencies, but you have constituency executive, you have constituency chairman in your party? How do you say you don't have constituency, you don't want to run the constituency elections, but still within your party, even when dɛn go to lower level elections, when dɛn go to conventions, there are people representing the party. You know, when you talk about the PR, wi dɔn gɛt tu fɔm ɔf PRs na Salone by 1996 and 2002. Di fɔs wan na di single block system, wherein ɛvribɔdi na di neshɔn de na wan list. The parties have been awarded seats according to the percentage we dɛn gɛt in the presidential. So da wan de na bin wan sistɛm. Wi kam to di sɛkɔn sistɛm wherein wi gɛt a district block. By the word itself, district block, i min se every district were allocated the same number of seats. By then, it was eight throughout every district, whether it's Bo, whether it's Kenema, whether it's Kambia, whether it's Moyamba, ɛvribɔdi na eight seats. But in this one, they were so disingenuous to us as a nation, wherein yu kam bi mek yu tɛl wi se, okay, by the registration or the census of 2015 and the 2021 census, wi sɔpoz to gɛt 16 seats na Western area. How do you get to that level? The fact that you are able to divide and add and divide fɔ gɛt a division of seats within a particular given district, it means there was no need for the PR. That is disingenuous. Bɔt di PR at some point gɛt in yon advantages, which wi dɔn si with the running of by-elections. Yu no, usay i dɔn cut down on expenditure of government and the issue of violence during by-elections. Yu did si Kambia gɛt an ɛgzampul ɔf dat. A mɛmba stil da pikin we day na da wan by-election we bin rɔn de. Te tide, there is, I'm not sure di famili dɔn gɛt jɔstis ɔf udat kil dɛn pikin. Okay. In as much as that is what Bashir de tray fɔ portray. But that's the reality. It's not Bashir. No, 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 no. You will not politicize this. No, I am not. I am not. This is constitution. This is not an SLPP document. These are documents we APC. Yu no, naturally, mi nɔ de argue. No, aha. So lɔ nɔ kam create a situation lɛk se wi blant argue. Let me come to the situation. When you talk about allocations for by-elections, mi, the leader is a leader just like me. He knows even without by-election, the NEC allocation has never dropped. In fact, na increase i de increase ɛvri ia. So if the situation is to say, oh, bikɔs PR dɔn kam naw, wi nɔ de spɛn bɔku, wi dɔn si a reflection in the allocation to the NEC. But yeah, it has not been so. When you talk about violence, political violence, even within the SLPP lower level election, wi si na Mile 91, dɛn bɔn os. Wi si dɛn people also lost their lives, even when it is just an internal party democracy. So violence in elections is not determined by the political system. Because even when there was no PR, our party office was burned down in Bo. Even when it was not PR, you understand? More in same Bo, wi PR in os, dɛn bɔn am na Bo. It was not the political system. Yeah, political violence is widely condemned. Yes. Bɔt a jɔs gi practical example of wetin apin na Kambia wit a by-election usay pikin we nɔ gɛt natin fɔ du wit di elections lɔs in layf. The underlying word is violence in elections. That's what I want to deal with. Okay. And I am saying, even without by-election, violence do occur. Wetin yu ɛnd da scenario de is justice for the child. So wetin wi dɔn strɔgul wit from 1996 to now is the fact se we have not been, as a nation, wi nɔ ɛva gɛt a situation where pipul we de perpetrate violence during elections are being called to book for their actions. So whether you change the political system, whether you maintain the political system, as long as there is no way we wi de address violence, pipul we gɛt violent conduct during election period, the violence will continue. Na in the impunity, because even in other countries we wi de wach, when people commit violence during elections, they are being held accountable. So my point is, you don't use violence we stil de occur, even in internal party democracies, fɔ se because there was a violence in this place, wi nɔ fɔ bi PR. Again, mind you, Truth, democracy all over the world is not cheap because you're looking out for the choice of the people. And when the people get ownership, he's making a good point. Se in Bo, every chiefdom is represented. In Western Area, it is not so. It is so. Lɛ a jɔs land. Yeah, it is so. Yu no, frɔm we i kɔmɔt Bo we kam na so, na dis pat ɔf Freetown i dɔn de. I nɔ de East. No, it is so. Wait. Let me just land. In Western Area, for example, we yu lɛf Congo Water, Poti, na di las say usay wi gɛt MP. Frɔm de, 118 we bin exist as a constituency nɔ gɛt MP. 119 nɔ gɛt MP. 120 nɔ gɛt MP. 121, usay mi bin de na Mount Aureol, nɔ gɛt MP. 122 nɔ gɛt MP. 123 nɔ gɛt MP. Te yu kam to Congo Cross, na de yu gɛt a residing MP. So if he's saying, because from in yon standard, is in Bo, every chiefdom gɛt. In Western Area, it is not so. It is so. In Kambia, usay a kɔmɔt, it is not so. It is so. As wi de tɔk na ya naw, Tonko Limba we bin gɛt, nɔ gɛt egen. Mambolo we nɔ bin gɛt, dɔn gɛt. Bile Dixon ɛn Koni Maka we dɛnsɛf nɔ gɛt. So una gɛt ɛni position se wi kin mek dis system a better way, like hybrid system? Like, yu no, yu de kam quickly. Wi jɔs want one thing. Again, because this is democracy, the last election in 2018 teach wi two things. That even people we kin bi part of political parties, when the political parties award symbols wrongly, you understand, the people have the choice to choose who represent them. I'll give you a critical example. The issue of Tawana na Lumley, we win just about 18 votes ahead of the APC candidate. The APC people in that constituency se, if una gi wi dis pɔsin, wi nɔ go vot fɔ am. If you check the result differences at that time, the people voted for Samura Kamara more than they voted for the APC MP. The people had a choice to make. In the case of Kailahun with Quintin, SLPP award the symbol to somebody we di pipul nɔ want. They voted independent. In the case of Kambia, we wi bin gɛt APC, when the people thought they had a problem with the APC and the APC did not give the people they wanted the symbol, they voted for NGC. So in the PR, di pipul we wan choose another candidate like independent nɔ go gɛt the luxury of time and resources. But what if they reduce the threshold? Even when you reduce the threshold, this is what happened. I am from Masongbala. Mi influence from birth to everything we a dɔn de du over the years will not span through the entire district of Kambia. So it's a specific area and a specific, di we Bash popular na Bauma, usay i bɔn, it's not so when i kam maybe na Bo Central. So if yu kam gi am an election fɔ run as an individual, an independent candidate, fɔ bigin traverse all over the country, it's more expensive on the choice of the people. Okay. That's the problem. Yeah, first of all, wetin di honourable nɔ no na dat every district, every constituency in the Western Area was represented on that list. I'll tell am. And on una yon say? On wi yon say ɛn on dɛn yon say. Mi a tɛl yu wetin apin. Di PR naw de gi yu priorities on the first come, first serve. Now, if you get, for instance, 16 seats in the Western Area, dɛn mek shɔ se on their list of 16 members, every constituency was factored. Now, afta dat 16, dɛn put priority of pipul. If na fayv sit wi gɛt, na dis nɔmba wan, dis Mr. A, Mr. B, Mr. C, Mr. C, na dɛn fɔ de na da fayv sit. So wetin mek yu de notis se di strɔgul de dat we se, e, Anna nɔ gɛt sit, Anna nɔ gɛt sit. Dɛn ɔl gɛt. Bɔt yu de notis se SLPP gɛt, dɛn gɛt. So in the priority of the list, the fɔs sɛvin we SLPP put in Western Area, in all the constituencies, we dɛn se if wi gɛt sɛvin sit, na di fɔs sɛvin dis we fɔ go. Na di fɔs sɛvin. Di fɔs et ɔ nayn we dɛnsɛf gɛt in di 16 constituencies, na dɛn dan de. So wetin apin? Yu de notis se bikɔs SLPP gɛt, APC gɛt, i min se sote di fɔs man we APC gɛt, di fɔs man dɛn de kam, na dɛn de go palimɛnt. So why don't you go for a direct system? So mek a tɛl yu. And a complicated one. So yu naw gɛt ɛfɔt, like what we did in Bo, is for the SLPP fɔ deliver the entirety of Bo District. So na di pɔlitikal pati dɛn gɛt. That's the political party. The law says the political parties, if yu want the PPRC Act, the political parties, na dɛn de prizɛnt di list to NEC. Ɛn di political parties, long before now, na dɛn de kampen fɔ di candidates. Is this not giving more powers to the political parties? Political, long before now. No. Long before now, political parties have extreme powers. Lamrana, this is where, no, wait. I just want clear something clear. I nɔ want lɛ wi ridyus the entirety of the bill just to PR. Nɔ, nɔ, wi nɔ de ridyus am, bɔt na wan eria, na wan eria we una gɛt dis. A go tɛl yu naw se i nɔ bin de jɔs naw. In 2018, mi ɛn yu no se na public secretary was in parliament. Ɔl di awɔd we dɛn awɔd Simbol, na frɔm Lodge. They didn't go back to the people. APC nɔ ivin gɛt dat, di kɔlchɔ ivin kam of late fɔ lɛ dɛn go bak. SLPP sɛf nɔ bin gɛt kɔlchɔ fɔ go bak se pipul go disayd. Nɔto di pipul de disayd. It is the same SLPP that will decide. Mek a tɛl yu wetin SLPP du in 2018 ɛn 23. Naw dɛn se, oke, kɔnstityuɛnsi, yu SLPP pipul dɛn, una gɛt 40% rayt. Distrikt, you have 15% right. So ivin we dɛn vot fɔ yu na distrikt at yu pati kɔnstityuɛnsi lɛvɛl, dɛn de bring yu ɔp na distrikt. So yu stil answerable to the party. So ivin we yu win na yu kɔnstityuɛnsi, you are just going for 40%. Dɛn yu kam na di distrikt, you have to please the district at 15%. Yu kam na di rijɔn, you have to please the region at 10%. Dɛn yu kam na nashɔnal, yu pliz di nashɔnal at 35%. All the grading is 100%, the highest they come. So yu de notis se people will win at constituency level, bɔt dɛn nɔ de na di list. Ivin we wi gɛt fɔs past di pɔst, stil pawaful. Ivin we wi gɛt fɔs past di pɔst. So I'll tell you se, for instance, in Polo, in Kambia, in Mashaka, usay Brown bin de. Na Brown, na da lower lɛvɛl, man no se na Brown na in bin win. Bɔt di de, i nɔ mek di list. Okay. This is what I'll say to this. Yeah. You see, Bash is still struggling to understand what I'm saying in this given context. Yes, the party is powerful even in the first past the post. Exactly. That is so. But the people have a choice. If dɛn gi AKK, usay na Lamrana pɔpyula, di pipul de tek Lamrana as an independent candidate. Ɛn na so i apin na 001, di fɔs kɔnstityuɛnsi usay Lulu Tunge win. We SLPP gi a Simbol to sɔmbɔdi we di pipul nɔ want, they voted for the independent candidate. Na so i apin to Quintin. Na so i apin na Pujehun. So wetin a de basically se, and this is our argument is, when you take away the first past the post, you've taken away the authority of the people to choose who represents them. Fɔ chuz an alternative. Exactly. Nɔ, nɔ, fɔ chuz an alternative. Yes, yes, they do. They don't. Yeah, but come on. They don't. The examples are clear. There are people who presented themselves as independent. They will not win. Wi nid fɔ muv ɔn, mɛmba dɛn, ɔnɔrebul mɛmba dɛn. Wi nid fɔ muv ɔn. Ivin we yu go dis PR, yu nɔ si indipɛndɛnt kandidet de. So, nɔ, dɛn nɔ win. Dɛn nɔ win bikɔs of the threshold. The threshold, nɔto jɔs di trɛshol. Yu gɛt fɔ traverse across the country. So that is the point about where wi fɔ sidɔm, looking at the threshold. Open up to the conversation. Again, this is where they need to be honest to themselves. No, no, no. When you open the threshold, yu gɛt fɔ gɛt mɔ seats. Because the threshold is coming down, the current parliament we wi gɛt, i min se wi gɛt fɔ ad more seats, which is a burden to the state in terms of resources. That's part of the conversation. No, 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 it will not. See, that's what I'm saying. What is simple? So let's go for what is direct. Wetin bad? Let's go for what is direct. Na fɔ lɛ yu nɔ ivin mek ɔp yu maynd bifo di conversation starts. So it looks like So no, you have started the conversation. So it looks like unasɛf dɔn mek ɔp una maynd. No, no, no. Dɛn dɔn mek ɔp dɛn maynd. Let us have the... No. So wetin i dɔn se naw, i dɔn bring the point. Should the public I se, i dɔn bring di pɔynt. Naw, fɔs, i bin de se, no, no, no. Now, no, it's a no. Yes, let us have a threshold. No, no, you are saying, no, you are saying, so finally, they should add a threshold. Honorable members, finally on this. Mek ɔp in maynd ivin bifo di conversation. Honorable members, the conversation should start. Finally on this, should the public expect a bipartisan approach in addressing this issue? Because na one of the most contentious issue in this amendment. We will always stand for what makes the people powerful. Because democracy is about the people. Democracy is not giving powers to few people to determine the nation's happiness and the nation's democratic credential on behalf of the total population. Let the people have a choice to say, "No, we disagree," in Lumley and choose Tawa. Let the people have a situation where they will say, "No, we disagree with this person in Aberdeen and we voted in Rahman Coker." It has worked for the SLPP in Western Area, even in the first past the post. It has worked for the independents in Kailahun, in Pujehun, and it has worked for NGC in Kambia under the first past the post. I think the first past the post de gi pipul di ambience fɔ chuz ɛn disagree with political parties. Okay. That's my position. Honorable, wetin na yu position on this? Mi, I still biliv se i nɔ go win symbol insay di first past the post. A dɔn de win. Ɔmɔs ilɛkshɔn a dɔn win? A dɔn win ilɛkshɔn ɔl first past the post. Na wan tɛm yu win ilɛkshɔn na first past the post. No, na wan, na wan, na wan, na wan. Di pɔynt we a de se, a ivin go unopposed. So dat na we mɔsul ɛvribɔdi. Yeah, wi gɛt wi ɔda gɛst we de wet. So di pɔynt na ya, so di APC de narrow down the conversation of the entire constitution into PR. There are other issues in this. No, not just the PR. No, yeah, na di PR wi de diskɔs naw. Ɛni conversation we dɛn dɔn gɛt, it's narrowing down to PR. For instance, yu gɛt da eria naw we dɛn de ivin se, bikɔs dɛn de amend section 76. These are good provisions we wi kin luk at at parliamentary level. Dat, oke, naw if yu gɛt allegiance ɔ yu na citizen of another country, yu kin bi minista ɔ dɛpyuti minista. Bɔt yu nɔ go bi MP. Yu nɔ go bi MP. These are conversations. That's selfishness. Yeah. Oh, wɛl, yu si, yu luk, yu av conversation in this same constitution we dɔn mek di polis ɛn di military apolitical. Naw wi dɔn ivin further se di polis ɛn di military nɔ fɔ gɛt no an in politics or serve any political party. This is all strengthening institutions. Yu ɔndastand, ɛn? Wi gɛt ɔda say we dɛn de se wi ivin dɔn ridyus di timeline fɔ petition. Yeah, to 3 days. Naw to 3 days. These are conversations we wi fɔ de gɛt. No, no, na wi de skew di tin lɛk, o, na PR nɔmɔ, na PR nɔmɔ. No, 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 no. This is a holistic document we a want lɛ wi wach am from an objective point. But wetin very clear is that di opposition gɛt concerns dɛn. Dɛn gɛt rayt fɔ gɛt concerns. So aw una go depoliticize, yu no, dis ol ishu? Lɛ dɛn nɔ si una se una de tray fɔ gɛt una we wit di PR. Honorable Tawa se wetin mek di APC nɔ de sɔpɔt PR na bikɔs ɔf Western Area. No, mi, a nɔ no, a nɔ want fɔ se way dɛn nɔ de sɔpɔt di PR. A want lɛ wi gɛt opin conversation. Yu ɔndastand? Lɛ wi nɔ kil di constitution bikɔs, o, yu nɔ de sɔpɔt PR, yu de sɔpɔt PR. Yu ɔndastand? I dɔn bigin bring pɔynt de. Yɛs, threshold, wi kin ridyus di threshold. 11% tu ay. Wi ridyus am so dat wi kriet mɔ rum. So, for instance, if wi bin ridyus threshold to 4%, 4.5, 5%, they will have got two sitting bull. So that should be the conversation. That's the conversation. Hybrid system. Hybrid. So wi naw luk at se, oke, lɛ wi ridyus. So wi go gɛt, dɛn gɛt ɔlmos 9% in Kenema. If wi bin ridyus di threshold to 4.5, dɛn fɔ dɔn gɛt tu sit in Kenema. Yu ɔndastand? There is no way NGC nɔ fɔ gɛt sit in Kambia. A lɛk yu ridyus am to 1%, dɛn nɔ gɛt sit. There is no way NGC nɔ gɛt sit to Kambia. So equally, lɛ wi gɛt di conversation. Bɔt da pɔynt we mi, bifo wi bigin tɔk sɛf, yu mek lɛk, o no, nɔ fɔ bigin am. These are recommendations long before now. Honorable. Ɛn if wi sincere, na fɔma Prɛsidɛnt Koroma in yon Constitutional Review Committee, na wan ɔf di recommendations dɛn dat de. Bɔt nɔ kam naw yu bigin mek lɛk se, o, na SLPP, o, na SLPP. No, no, no. Honorable, bifo yu kam, Honorable Bash bin de tɔk abawt, yu no, di threshold. Wi aks am, na wan ɔf di ɔda contentious issues dɛn fɔ di prɛsidɛnsi, di pasɛntej ɛn di pasɛntej fɔ gɛt akrɔs di kɔntri. Wetin na una pozishɔn ɔn dat? We stick to the 55%. It should not change. Nothing should change. Ivin we di tripartite rɛkɔmɛnd fɔ sɔm chenjis? Okay, he's a politician just like me. What you agree? Okay, thank you very much. In politics, politics and time are one and the same. Yeah? As the time goes, decisions change. I go just narrow this conversation to just one specific thing. Bifo wi go to di tripartite, we wi de tɔk bɔt se yu fɔ gɛt 20%, 25% na af ɔf di distrikt. At that time, there was nothing like redistricting. Lamrana. Di moment wi kɔmɔt na da sityueshɔn de ɔf di tripartite, di nɛks we wi yɛri naw is, ivin bifo wi de du di kɔnstityushɔn, wi bigin tɔk bɔt, oh, we need to redistrict two districts in the south and the east and the region. So automatically the threshold, yu ɔndastand, fɔ di 20% per district, which was supposed just to be 18, as i de so, de muv naw frɔm 16 to 2 mɔ, 18, minin di threshold dɔn inkris to 9. And come to think about this, the powers of creating new districts lie solely in the hands of the president. Na SI de go to wi, statutory instrument, na in de go to wi na palimɛnt, dɛn le am. Yu se nɔ, i nɔ fɔ apin, yu nid 2/3. We mek am vɛri difikɔlt fɔ opposition parties fɔ achiv. So minin, yu kin gɛt a prɛsidɛnt we gap na mɔni nɔmɔ. I kɔnsɔlt wit di Minister of Finance, Minister of Local Government, we na in apɔynt di Electoral Commissioner, ɛn se, "I tink wi nid fɔ gɛt 10 mɔ distrikts na di Eastern region." Nɔbɔdi nɔ go stɔp am. I go gi ɔl di rizins way i go du am. Yu ɔndastand? Ɛn as tɛm de apin, di threshold de inkris stret ɔf. So, because there are no clear lining on wetin, it's not a 2/3 to create new districts. No, it's simple. The president's choice. Na in de kriet a distrikt. The advice of the Minister of Finance and the Minister of Local Government, na in de kriet distrikt. So if yu se yu kam tag wi ilɛkshɔn ɛn wi dimɔkrasi in the hands, because in all of these constitutional amendments, the simple goal is reducing the powers of the president, you understand? Reducing the powers of the incumbent in making advantage over a given elections. So fɔ wi, wi nɔ biliv se in a situation wherein it's just the choice of the president that declares new districts, yu go peg wi elections to that one. Again, come to think about this, simple majority. How? A nɔ yɛri ɔf dɛn kayn legislation dɛn de plɛnti na most countries. There is a threshold. Fɔ wi, I've always said, jɔs lɛk we yu de tɔk bɔt dis naw, I am not a legal person, bɔt most legal pipul we a dɔn rid dɛn opinion on the 3 days fɔ petition result, dɛn tɛl yu se by the time yu de ivin gɛda di evidence, yu ɔndastand? By the time yu de gɛda di evidence, yu du yu paperwork, 3 days is too small. Yu ɔndastand? I nid fɔ bi extended. Yɛs. In fact, dɛn dɛn se, usay i bin de na bin di 7 days. Yu ɔndastand? Imajin afta elections, pipul gɛt fɔ kam wit IRF forms frɔm di various district ɛn region dɛn we dɛn de. If yu gɛt a blɔk dɔŋ, wan pɔsin nɔ kam wit in IRF form sɛf frɔm a patikyula distrikt we fɔ fɔm pat ɔf di dɔkyumɛnt dɛn fɔ prizɛnt na kɔt, i min se da pɔsin nɔ go ebul du am. So dɛn dɛn ivin se di 7 days was small. Naw yu kam bak, yu naw rɔn am dɔŋ to 3 days. It is a disadvantage. Let me come. Na wi de mek lɔ. Dɛn dɔn bring a draft to wi. Wi gɛt rayt fɔ tidy ɔp. Wi de kam kriet an impression lɛk wetin dɛn kam na di faynal disishɔn. Nɔ, na yu mɛnshɔn am ɛn kriet a situation. Nɔ, yu kriet a situation na ya lɛk se. A se there are issues already fɔ gɛt conversation. And that's what we've said. And that's what we are doing. So wetin publicly de sho na dat una gɛt clear disagreements. No, there is. Ɛn i gɛt fɔ bi na di kɔnvaseshɔn de una de gɛt. Oke. So wetin a wan aks naw, wetin a wan aks, if this goes to a vote, this will definitely go to a vote, rayt? Una gɛt fɔ vot ɔn dis, rayt? First of all, mek a tɛl di man se we are a listening party in governance. Yu ɔndastand? Di pɔynt dɛn we dɛn de rez, wi nɔ adverse to all of them. That's why wi de go palimɛnt. Lɛ wi gɛt an open mind, lɛ wi gɛt di conversation. Redistricting, dɛn se na afta we dɛn du constitutional review. Yɛ, yɛ. Nɔ, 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 na afta di tripartite. Afta tripartite. Yɛs. Nɔ, Mi ɛn yu de, yu na bi jɔnalist. We mi na bi mɛmba ɔf, wet, sɔri, yu bin de AYV. Yu bin de AYV. We de du di tu distrikt ɔf Karen ɛn Falaba. Wi agitated dat yɛs, lɛ wi gɛt Panguma ɛn Bandajuma, which is also good for easy administration of those areas. These were existing districts. Dɛn prɔmis wi. Dɛn prɔmis wi se it's in the process. Ernest Koroma, maybe he was not part of that. Dɛn prɔmis wi yɛs, dɛn go gi wi. Bɔt lɛ wi stat so. We agreed in parliament that, okay, yɛs, wi de stat wit Falaba ɛn Karene. And ever since, frɔm di tɛm de, wi we kɔmɔt na di ɔda eria dɛn, wi no se yɛs, fɔ izi administreshɔn. Yu ɔndastand? Nɔto fɔ ɛni politikal gen so wi de aks fɔ ridistrikt. Bɔt na dat una nɔ trɔst unasɛf. Na dat de vɛri... Nɔ, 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 yu de se wan tin. Yu ɔndastand? Yu de du rɛkɔmɛndeshɔn. Dɛn we yu kam bak ɛn yu se nɔ. Luk at ya, tripartite. Their recommendation, dɛn go, dɛn put di fɔs pɔsin we bin de in chaj was Samura. Dɛn nɔ ɛnd ɔp fɔ trɔst am, dɛn bring Kaifala. Dɛn ɔl gri se yɛs, lɛ wi ridyus di trɛshol frɔm 55 to 50 plɔs, ɛn lɛ wi mek shɔ se ɛvri politikal pati prɛsidɛnt we de win fɔ gɛt pasɛntej, dis amawnt ɔf pasɛntej na ɛvri distrikt. Gri. If wetin de na ya nɔto in, wi nɔ go bak. A min, dis na draft. Wi de go naw na palimɛnt. Wetin mi want na dat lɛ wi ɛn dɛn gɛt kɔnvaseshɔn. Lɛ wi aksɛpt se we are members of parliament. Lɛ wi mek shɔ se wi mek lɔ we stand test of time. Lɛ wi nɔ, bifo wi go sɛf, yu se, "Nɔ, a nɔ de gri, 55." So wi nɔ go ɛva mek lɔ bikɔs at the end of the day, if APC sɛf So i gɛt fɔ kam, so i dɛfinitli gɛt fɔ kam to vot. Honourable Ekeke, if it comes to a vote, una gɛt di nɔmba, una shɔ ɔf winning dis? Lɛ a mek sɔntin klia ivin bifo yu tɔk bɔt di vot. Yu no, yu skrin di kɔnvaseshɔn fɔ Fiba lɛk se, when we present our disagreement, it's not part of conversation. Conversation is not saying what you want. No, no, wait, wait. Conversation is not saying what you want. Conversation is making my position clear that as it is so currently, we prefer the 55%. That is our conversation. So if you think conversation is what you scripted and what you think you give to me, that's not conversation. Conversation is, lɛ a mek mi pɔynt. Yeah, lɛ mek. Conversation is us making our position clear. Yes, there was a need, according to you, fɔ gɛt two new districts. But this need was made clear and aggressively, you understand? Afta wi rɛkɔmɛnd se wi fɔ gɛt a 51 plɔs, 50% of. No, I disagree. Listen to the presidential. No, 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 no. President deliveries at parliament. So a nɔ ɛnd it. A go rifa yu se na afta di 2023 fɔs presidential address of the president after 2023 elections, na in i tɔk bɔt am. And that is just after the tripartite. No, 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 no. Oh, yes, it is. So let me add. I will not go into what he's saying. Yes. Let me land on this. There has never been a president in Sierra Leone who has not gotten the votes of every region and every district. Never. And when yu tɔk bɔt district percentage, I have said this and I'll continue to say it. It is just a simple way to increase violence in elections. Because come to think about it, even when there is no threshold system, Bashir de bɔn wi pati ɔfis dɛn na Bo. So come to talk about, no, we have never. Go back. So, no. It wasn't a party office, SLPP office in Makeni burnt down. Burnt down when? Yeah, some time ago. When? Yeah, after, I think it was after the 2023. After 2023 elections? No, it is not. It is not. Never. No, they are, Dɛn de du, dɛn de rɔb. No, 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 no. Lamrana, you have a responsibility to prove me wrong. I am stating not even just one scenario. The one in Moyamba Junction built by Kelefa Lamara was burnt down. So this is the point we all make. So I am saying, the political differences and tension. Let me just land on this. So in a situation where I don't need 20% in Bo, there is mounting tension and pressure, political violence on us. Wherein Bashir gɛt fɔ kam na Kambia fɔ kam nid a 20%, we a no se certain communities na Kambia we dɛn vot, di outcome na SLPP de vot fɔ. Yu jɔs de tɔk se, no, wi nid to stɔp dɛm nɔ fɔ vot, so SLPP nɔ go gɛt am. So mi, the concept of 20%, yu ɔndastand, for presidency in district is a recipe for violence. So, Honourable, quickly, wi nid fɔ conclude dis conversation. Wi gɛt Honourable JFK we de wet fɔ wi, as wi ɔda gɛst. Bɔt if una go into vot, una gɛt di nɔmba? Wi not only gɛt nɔmba, wi ivin gɛt pipul within di SLPP we go vot fɔ wi. We are sure. You are sure of that? On many, many things we dɛn go disagree wit dɛn pati. Honourable Bash? Wi no se wi gɛt di nɔmba, ɛn wi no se wi gɛt APC pipul, including him, if not for the purposes of the media and the party. I go vot fɔ una. We biliv in dis kɔnstityushɔn. But let me tell you one thing. Wan tin we clearly dɔn stand out. We go wetin? Bikɔs wan tin we biliv in dis kɔnstityushɔn. Of course, a biliv in di kɔnstityushɔn. In dis draft. Which draft? Mi a tɛl yu. Wan tin we clearly dɔn stand out na dat ivin di tin dɛn we APC bin plan, a tink se na lip service. Bikɔs if dɛn bin se, lɛ wi du a review of a constitution we de stand test of time, and they are saying ɛvritin insay, dɛn nɔ gri pan tide. No, nɔto ɛvritin. If dɛn kam bak, if dɛn kam, lɛ a sho yu di tin dɛn we dɛn go na tripartite, dɛn contributed, and when the recommendations come out in the form of a draft, dɛn se no, dɛn nɔ want natin. So wi nɔ gɛt prɔblɛm wit di 1991 kɔnstityushɔn. Wetin mek wi go tripartite? Lɛk ɛvri ɔda ilɛkshɔns, afta ilɛkshɔns, di ishu dɛn de kam awt. Ɛn sɔm ɔf di ishu dɛn de, una de go na tebul fɔ drɔ ɔp lɔ fɔ in di fyuchɔ, lɛ di ishu dɛn nɔ kɔmɔt. Yɛ. Bɔt if yu de kam bak, wi dɔn bring ɔl ɔf dɛn de fɔ dɛn, wi gɛt nɛks tɛm, lɛ yu nɔ grɔmbul, lɛ yu nɔ se dɛn rog yu, lɛ yu nɔ se dis. Dɛn yu se ɔl wetin dɛn bring bak, yu nɔ want. We are okay with the current constitution. We are extremely okay. So wetin di pɔblik? So if dɛn nɔ oke wit am, dis wan nɔto life and death tin. Dis wan was jɔs fɔ lɛ wi gɛt a law, lɛ wi gɛt lɔ we de stand test of time. So that at the end of the day, there is no need for tripartite. So should the public expect, finally, should the public expect a bipartisan approach? Lɛ a mek sɔntin klia. Bɔt yu vɛri wɛl no se di SLPP is not a party we de go bay lɔ. Bikɔs lɛ mi land on dis. Lɛ mi land on dis. 92 of the Electoral Act we wi pas, we na wi ɛn in pas am, is very clear on aw fɔ collate election result. How? I se from the ward to the constituency to the district to the region. In dis ilɛkshɔn we pas, una nɔ collate at the district level. No, dɛn nɔ collate at the district level. No, dɛn kɔnt frɔm di polling station direct to the region, which is wrong. No, so this is, they are not a party we de go to law. A wan lɛ if una sidɔm. No, di pati, no. No, dis na conversation we de fɔ kɔntinyu. A wan lɛ una gi di pɔblik assurance as leaders of di pati dɛn na palimɛnt. Una go ensure se una gi dis bil a bipartisan approach fɔ gi, lɛk Honourable Bash de se, a lɔ we go stand the test of time, ɔ ivin we una nɔ de, wi go se yɛs, una du wɛl. I think we've made our position very clear. We di eria dɛn we gɛt fɔ du wit di interest of the people, as a party, the APC, and members of parliament in that parliament of Sierra Leone, wi go du jɔstis to di eria dɛn we gɛt fɔ adrɛs di neshɔn. Bɔt in a situation where wi se, oke, fɔ lɛ prɛsidɛnt apɔynt electoral commissioner i rɔng, wi nid fɔ gɛt institutions. Dɛn yu se na di prɛsidɛnt, na in fɔ chuz di pipul dɛn bak we de go na di institutions, wi go agens da wan egen. So wetin wi de se wi de go agens, na ishu, na tin dɛn we wi tink se nɔ de in the good interest of the people. Oke. Bɔt di opportunity we wi gɛt as members of parliament combined, na di fakt se in dis process, just like in every other law making process, wi dɔn opin ɔp to di pɔblik, fɔ lɛ di pɔblik gi recommendations. We'll look what comes from the public. We'll not just go se, o, as mi, as AKK, yu ɔndastand? Wetin wi de mek opin to di pɔblik is what is our position. Di pɔblik naw gɛt a responsibility fɔ kam ɛn se, mi na Lamara, mi na sitizin. On the issue of the 55%, yu ɔndastand, ɛn di 50.1 ɛn dis, a tink se i gud. Based on A, B, C, D, na mi merit dis. Oke. Ɛn ivin we yu de tɔk so, i no we wi go to di wɛl, we have to debate. We disagree right from the starting of the debate, but most times, by the time wi de ramp up the debate ɛn gɛt mɔ rizin, because the debate is one. Wi de go naw to di clause by clause. Wi se dis clause, this is what is wrong, this is what is wrong. Of course. So when we disagree now, we're doing so in the interest of the people. We listen to the people, We make up our own decisions because the people trusted us and that's why we're elected. Okay. And therefore, we will do what is right for the people. Thank you so much. But when what is being presented to us does not reflect the will of the people, we'll go against it. Honourable Bash, wetin na di assurance to the public? This is a draft. We are going to do a law that will stand the test of time. We are extremely open as a governing party in parliament. We're ready for work with the opposition fɔ nɔ mek the best laws of this nation. Wi want fɔ tɛl tɛnki to the tripartite committee. Wi want fɔ tɛl tɛnki to the Attorney General. Wi want fɔ tɛl tɛnki to the APC we participate in this draft. Wi want fɔ tɛl tɛnki to late Justice Cowan of blessed memory for all of their efforts. Duya, mi, a jɔs de beg di opposition. Bikɔs if na dɛn yon tink am, we cannot stifle governance. Yu ɔndastand, ɛn? Lɛ wi gɛt an open mind. We are not making laws for the SLPP. We are not making laws for the APC. We are making laws for the people of Sierra Leone. Okay. Tide, na mi ɛn yu de, SLPP, APC, na wi sidɔm de. Tumara, na ɔda pipul dɛn go sidɔm de. So, lɛ wi gɛt an open mind, lɛ wi gɛt a conversation. Laws must change because times have changed, okay, issues have changed. Lɛ wi go, wi gɛt di conversation, wi mek di laws, bɔt lɛ wi nɔ disayd ivin bifo wi go insay. Yu no, wan prɔblɛm wit Bash, dɛn dɛn so kwik fɔ twist tin dɛn. He's talking about the tripartite, ɛn wetin wi sayn na di tripartite, ɛn wetin kam na di lɔ, na tu difrɛn tin dɛn. Yu no, I have not seen, wetin mi no, the tripartite is not before us. Nɔ, nɔ, yu si di disingenuous nature of Bash. You're talking about one time yu de se, lɛ wi go akɔdin to wetin di tripartite se. Naw yu se, nɔto tripartite de bifo wi. So what is true? What is true in what you're saying? This is the problem. We are young people. Lɛ wi nɔ kɔntinyu fɔ disiv pipul dɛn. You're talking about the tripartite. Naw a de tɛl yu se wetin na lɔ ɛn wetin na di tripartite na tu difrɛn tin dɛn. Ɛn yu stil, naw yu de twist am. Nɔ twist am. Ongoing. Okay. You understand? The lead person in the tripartite, Mr. Leader, Mr. Leader, Mr. Leader, Mr. Leader. Nɔ, nɔ twist. Dɛn dɔn draft. Nɔ, nɔ, nɔ. If yu de tɛl dɛn tɛnki, if yu de tɛl dɛn tɛnki, you are creating a picture as if na wetin na di tripartite na una prizɛnt. Una am twist ɛvritin we na di tripartite fɔ bi wetin una want as a party. Ɛn una ɔl wi kam awt ya ɛn bigin tɔk se, "Oh, the law is good and the law reflects the Justin Cowan recommendation." I nɔ tɛl yu se fɔ divayd di Attorney General and Minister of Justice ɔfis, una du am. I nɔ tɛl una se fɔ ridyus the powers of the president, una du am. All what they presented, all what they are presenting is what suits the SLPP for the 2028 elections. Wetin a tɛl yu naw? Nɔ, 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 a tɛl yu se bikɔs of the time of elections, na di ilɛkshɔn provisions dɛn dɔn kɛri. Dɛn ɔl of it too. What is wrong? Yeah. How can you be so selfish? How can you be so selfish to say pɔsin we gɛt dual kin bi minista, bɔt i nɔ de bi MP? That's where we get. Yu si aw Bashir de protɛkt in yon sit? I de protɛkt in yon sit. If we are opening up for, if we are open, no, let me just stand on this point. You make I say let us go to parliament. Let us have the debate. Let us go to committee stage. If you are saying, make sure se my position on that is very clear, and this is the position of the APC. No, no. If you're saying we should open up the space for Tusim, lɛ i bi kɔt dɔŋ frɔm dɔŋ, tek go ɔp. Ɛn wetin dɛn fɔ bi members of parliament too. Of course, if you want them to be ministers, we de tek national decisions. Contribution na dis. Bɔt wetin wi prizɛnt na di tripartite. Wetin wi prizɛnt na di tripartite. Nɔto in de. But let me land with this. Lɛ a land with this. 1 minit. In 1 minit. In 1 minit. Nɔ, na mi bɔs. I go wet fɔ mi. Jɔs in 1 minit. If we are opening up the political space, duya, dis una kɔt am fɔ mi, lɛ una sɛn am. If we are opening the space for Tusim, i nɔ fɔ gɛt limitation. Lɛ i bigin frɔm, if na frɔm councillors to presidency, as lɔng as wi de opin am ɔp. Because again, I am not a legal person, but this is what I have always said. The rizin we dɛn se, we pipul dɛn lɛf ya ɛn se dɛn go overseas voluntarily, bɔt if yu Salon bɛtɛ, nɔbɔdi nɔ de kɔmɔt go America fɔ go gi ɔp in citizenship. It is done on conditions we wi kɔntri nɔ ebul provayd. So, as legal lawmakers and as legal scholars, we need to also revisit wi laws. Again, this is where I say, selfishly on the part of Bash dɛn, we de fred fɔ dɛn symbol dɛn. Dɛn se, nɔ, oke, lɛf am fɔ ministers. Fɔ ministers. Nɔ, oke, lɛf am fɔ mayors ɛn ɔda pipul dɛn. Bɔt Honourable Bash gri. Nɔ, nɔ, way i nɔ bi gri? Yu no, if yu gri, nɔ agyu mi. Yu no wetin i de du? He's more of APC than being a parliamentarian. I'm more of wetin? Tide we mi de se, a nɔ se SLPP position. No, no, no. There is no SLPP position. I was not invited here. I was not invited here. SLPP position should be stated part of the tripartite. Okay, gentlemen, we need. It is now our position. If na wetin bin de na di tripartite, if na wetin bin de na di tripartite, yu ɔndastand, na in de ya. There were no divergent opinion. Gentlemen, gentlemen, ivin dɛn yon recommendation, dɛn de deny. In few seconds. APC, dɛn deny dɛn yon signature sɛf pan dat, dɛn unsign dɛn yon signature pan dat constitutional review. In few seconds. Yu bin de. In few seconds, Honorable Bash, wetin na yu mɛsej to Sierra Leoneans on this? A wan tɛl Sierra Leoneans dɛn se wi dɔn si di draft. Wi de mek a lɔ we de stand test of time. Wi de lisin to their inputs. Wi de lisin to their recommendations. Lɛ dɛn tɔk to wi either directly through their members of parliament ɔ lɛ dɛn sɛn am to di clerk of parliament. Wi de lisin to ɔl ɔf da wan de. Oke. Bɔt wi de assure una se dɛn dɔn du dɛn yon wok. Di minista, di Attorney General dɔn du in yon wok. Tripartite dɔn du dɛn yon wok. Justice Cowan of blessed memory dɔn du in yon wok. Wi we una elect as members of parliament, wi de assure una se wi go du a wok we go stand test of time. Wi nɔ go luk at SLPP ɔ APC. Wi go du a wok we wi nɔ de put wisɛf into di pikchɔ se na jɔs fɔ win elections. Bɔt ivin we wi lɛf, pipul afta wi, parties afta wi go yuz am for the good of this nation. Thank you so much, Honorable Bash. Honorable Ekeke. Yu no, a de tɔk bɔt aw wi fɔ trit wi kɔntri as yɔŋ pipul very seriously. And when you talk about the recommendations, you know, I just want to end with this, that in the tripartite recommendation, it was 50 plus 1. And naw wetin dɛn prizɛnt to wi na simple majority. That's not in dispute. Nɔ, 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 nɔ. No, wetin yu de tɔk bɔt? Wetin a de tɔk bɔt is dɛn de flip-flop, but APC de flip-flop pan dis. Yu no, I am talking about, yu si, we honesty nɔ de, yu nɔ de ɔndastand wetin di pɔsin de se. I am addressing wetin yu prizɛnt, se na wetin wi prizɛnt in di tripartite, ɛn a wan tɛl yu se nɔto wetin na di tripartite we wi prizɛnt, una kɛri awt as constitution. That's what I'm saying. My position is still clear. For the safety of the country's security, I believe in 55%. That's my position as a person. So I am saying, when wi de mek laws of this nature, it's simple. Let us allow the people's voice to be heard. Of course. The people say they don't want PR. No, the people have not said that. And yes, that's what they've said. They have not said that. No, they've said that in many places. They've said that in many places. I am part of the people. So wetin wi go du, mi ɛn yu, na di fakt se mi ɛn yu nɔ gɛt di, we are representing people and we speak for the people we represent. Exactly. The media is also another arm. Exactly. They can go to the street and give. So you don't have the right fɔ kam se di pipul se. Yeah, Honorable Bash, lɛ i conclude quickly. Yu no se a sabi dis gem pas yu. So my position is very clear, and this is the position of the APC, that as far as we speak, we look at everything and we believe if it is good for the nation, we'll support it. Lɛk di pat ɔf di constitutional review we se, close to the election, a certain period, di prɛsidɛnt nɔ gɛt rayt fɔ sak no polisman. I nɔ de mek no apɔyntmɛnt. Dɛn nɔ de du no redeployment fɔ maintain the sanity of the institution called the police and the military. Wi go fɔ da wan de. Oke. Di ishu we gɛt fɔ se wi gɛt a fixed date for elections, dat de nɔ contendable. Wi go in fɔ am. Yu ɔndastand? Wi jɔs nid fɔ fiks di det for inauguration and every other thing. Di ishu we se 3 dez, yu gɛt fɔ gɛt a legal pɔsin ya. In go tɛl wi, ɛn most legal pipul dɔn gɛt awt to wi se 3 dez is smɔl. Yu ɔndastand? Wi go go in fɔ amɛnd da wan de. Bɔt di issues we gɛt fɔ du wit, lɛk, di presidency, we gɛt fɔ du wit appointment of a select committee, fɔ lɛf am in the hands of the president fɔ pik, we nɔto ivin institutions dɛn i de pik frɔm, wi go frown at da wan de. Oke. You understand? So it is easy. Thank you so much. We support what is good for the people. We will reject what affects the people. Thank you so much. Honorable Bash, a de ɛnd wit dis kwɛstyɔn. Yu na di chiaman of the Committee on Infrastructure, rayt? Works, yeah. Yeah, and Works. Ɛn wetin na Parliament in pozishɔn on the toll road? There's a recent report we IGR pul we de tɔk bɔt, mek recommendations fɔ renegotiate di kɔntrakt. Unfortunately, IGR nɔ prizɛnt di ripɔt to wi yet. Oke. Misɛf personally dɔn kɔl Andrew fɔ di ripɔt. A want fɔ rid di ripɔt, so dat wi go luk at di ripɔt ɛn tek an informed decision. In the interim, wi stil no se we have an agreement as a government with CRSG. We keep to the agreement. We'll look at the report and see. If wi luk at di ripɔt, dɛn wi kin rikɔmɛnd to gɔvmɛnt. Bɔt di tɛm we dɛn inkris prays, I remember there was this appetite fɔ luk at di ripɔt ɛn rivyu am. Di tɛm we dɛn inkris di tol, Di agrimɛnt, sɔri, yɛ. So wi stil de ɛnkɔrej sɛntral gɔvmɛnt. So wi de luk at IGR naw. Wi de luk at IGR, dɛn wi go kɔl ɔl di stekoldas. A stil ɛnkɔrej IGR fɔ bring di ripɔt to palimɛnt. Ɔf kɔs, palimɛnt, nɔto ɔl ripɔt, nɔto ɛvribɔdi nɔmɔ go tɔk na soshal midia se wi de go invɛstiget ɛn luk intu. Bɔt a de ɛnkɔrej IGR fɔ bring di ripɔt. A dɔn pasɔnali kɔl dɛn. A dɔn tɛl mi klak fɔ kɔl dɛn. Wi want to si di ripɔt. Wi go stɔdi di ripɔt ɛn wi go kɔl di aktɔs fɔ lɛ wi gɛt a kɔnvaseshɔn. Is there an appetite or We have extreme appetite. For review? Extreme appetite. I will ask finally, a de aks una ɔl tu on the passport, the e-passport agreement as well. Na ɔda wan we kam awt na di ripɔt as wɛl. Wetin na una pozishɔn, palimɛnt in pozishɔn, dat gɔvmɛnt nɔ de gɛt rɔyalti frɔm am? It's not just the e-passport. For me, the immigration department is a part of a department of government we de wok fɔ pipul. Bikɔs ivin di las wan usay dɛn bin de gɛt smɔl smɔl mɔni fɔ kam bak wit na di stet, ivin wɛn wi go agens am in da agrimɛnt, di agrimɛnt pas ɛniwe, we gɛt fɔ du wit di resident permit, working permit, it has also been privatized. And as we speak, that contract of passport, you understand, I think has expired. I'll cross-check my facts. Expire 2028, I think so. Wɛl, dɛn da adɛndɔm nɔto palimɛnt du am. A go cross-check mi facts dɛn very well. So the first thing is the agreement has not come before us. But again, this is where I talk about. Every other day wi de tɔk se, as a nation, we have not been able to reach our targets. A go se dis vɛri klia. A go se am wit mi ed rayt ɔp, se one of the problem we rispɔnsibul fɔ da wan de na excessive privatization of institutions we de mek mɔni fɔ di stet. Dɛn wi lɛf di wan dɛn we de strɔgul, na gɔvmɛnt rispɔnsibiliti. Bikɔs as wi gɛt Sierratel naw we nɔ de du natin, nɔbɔdi nɔ de tɔk bɔt privatizing Sierratel. Bɔt di say we mɔni de kɔmɔt fɔ di stet, we na di working permit, resident permit, naw wi dɔn privatize bak. Oke. So the truth is, we are stagnating the country's run, the economic output, institution we de kɔnt mɔni insay di kɔntri. Na dɛn wi de du it. Yu vɛri kɔnsan bɔt di ikɔnɔmi. A gɛt fɔ fɛn tɛm fɔ invayt yu. Yu no wetin du? A ɔlwez de aks gɔvmɛnt fɔ du mɔ, wɛda in ɛdyukeshɔn. So a ɔlwez kɔnsan bɔt usay gɔvmɛnt de gɛt mɔni. Lɛ wi ɔlso ɛnshɔ se dɛn eria dɛn de opin ɔp, so gɔvmɛnt go ebul gɛt mɔ mɔni, so dɛn go ebul spɛn mɔ. So the area of the agreement we de se, yu no, Bash is a very good chairman of works. Dat ivin di rod we i de yuz fɔ go palimɛnt na di badɛst rod. And he has never spoken about that one. Yes, you have never. So if yu de tɔk bɔt di toll gate and the report, first of all, a wan se dis. Di appetite fɔ luk at da agrimɛnt, di Bash nɔ gɛt am. If i se i gɛt am, Honourable Bash, I am challenging him now. I am challenging him now. Se lɛ i kɔl fɔ da ripɔt de, yu ɔndastand? Again, lɛ wi bi sincere to wisɛf. Wi honestly, wɛn issues de na social media, wɛn issue, wetin mek na dis nɔ? Nɔ, wetin mek na ya? Na fɔ we i se, wɛn dɛn si sɔntin na social media, wi nɔ jɔs de rispɔnd to am. Bɔt wɛn dɛn yɛri sɔntin na media, di sem media we yu nɔ de rispɔnd to, so usay Andrew sidɔm ɛn tɔk bɔt, na di sem media Melvin bin sidɔm ɛn criticize Parliament and the Speaker, ɛn Parliament sidɔm ɔn am. So it is dishonesty to say a nɔ de rispɔnd to wetin a si na media, social media and mainstream media, because Andrew has moved from station to station analyzing that report. Na di sem media na de Melvin go, bɔt da sem Parliament de tek action. And it is 1 year now, ivin we Melvin dɔn se fɔ wetin i du, i sɔri, dis sem Parliament dɔn kɔntinyu fɔ pɔnish just a journalist. This is dishonesty. So a tink se de strɔgul fɔ no di difrɛns bitwin Honourable Bash as chairman of works and the parliament. No, you are a leader of parliament. No, you are a leader of parliament. The decision. No, you are a leader of parliament. In your capacity as a leader of parliament, that I talk about. Na parliament taker. Okay. Naw, di wan fɔ Andrew, I have said, I have called on the report. The e-passport, yu tink se it's an agreement that needs to be reviewed also? The e-passport, these are one of the agreement that we are still on records. We yu sɔpɔt? Me? Because I was in parliament that day. Okay, let me explain to you what you do. So it needs to be reviewed, right? You see, this is dishonesty. Sorry for using the word dishonesty. Yu kɔndɛm di, yu ɛn Paran tinap na palimɛnt. A de de di de dɛn pas di agrimɛnt. If a go ivin gi yu di det ɛn di tɛm. Yu no, yɛ, kɔl wi, kɔl wi ɛnitɛm yu want. A bin de palimɛnt, yu kɔndɛm am, una kam insay palimɛnt bak, yu ɛn Paran, una se una misɔndastand di dɔkyumɛnt. Naw yu de, yu de, this is one of the agreements. It needs to be reviewed. Nɔ de du dis. Nɔ, nɔ du am to yusɛf. APC. Yu sɔpɔt am. Wetin yu du Lamrana? A wan narate am. Nɔ, a nɔ go gri. Nɔ, nɔ fɛn tɛm, bɔt a nɔ go alaw. Wi gɛt ɔda gɛst we de wet. Nɔ, lɛ di ɔda gɛst wet fɔ yu. A nɔ go gri, a nɔ go gri. Nɔto ala. Wetin a nɔ de gri. Nɔ rewrite the history of parliament we mi wach yu. I deny the agreement. Afta i kam fɔ launch, na one of the agreements we put integrity on the line. I de difɛnd insɛf. I de difɛnd insɛf. Yɛs. Yu no, a de notis se APC, dɛn go du wan tin, dɛn tek am, dɛn wan spin am. Mi nɔ go alɔ tek dis tin. A nɔ go alɔ tek dis tin pan pɔlitiks. Yu ɔndastand? Dis na one of the agreement dɛn dan de. We yu sɔpɔt. A clearly no se na bad agrimɛnt. So way i dɔn tek palimɛnt dis lɔng fɔ It's not parliament, nɔto palimɛnt de rivyu agrimɛnt. Nɔto palimɛnt. Bɔt palimɛnt kin aks, kin kwɛstyɔn, kin aks. Big man no se wi na mɛmba. Nɔto wi de rivyu agrimɛnt. Wetin na una rol? Wi na fɔ either wi aksɛpt ɔ wi rijɛkt agrimɛnt. Yɛ, bɔt if una tink se it's a bad agreement, una nɔ kin sɔmɔn di pipul dɛn we sayn am ɛn se wi want Nɔto wi de sayn am. No, I'm sure, I understand. It is the executive and their own responsibility. Bɔt if una gɛt kɔnsan abawt, wi de rez am. Bɔt wi nɔ gɛt rayt fɔ kɔl fɔ agrimɛnt se lɛ wi go rivyu. Nɔ, bɔt if una gɛt, bɔt una dɔn rez kɔnsan sins. We have always raised concern. Nɛva, nɛva. Wan de. We have. Wan de. Even before the agreement, mi a tɛl yu naw wetin dis. So as leader of government business, yu tink se it is an agreement? Lɛk we a bin ɔlwez fil se, a stil stand se it's a bad agreement. Fɔ we dɛn tek dat, bikɔs in fact, dɛn de tɔk bɔt security features and this and that. A go tɛl yu se, aw yu go pul agrimɛnt frɔm 100,000 leones at that time, which was less than $10, yu shift am dayrɛkt to $100? Okay. Thank you so much. A stil stand on that position. Nɔ, nɔ, thank you so much. Nɔ, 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 nɔ. If Bash nid fɔ bi ɔnɛst in dis conversation. Honourable, plis, yu go fɛn ɔda tɛm. Nɔ, a nɔ gɛt prɔblɛm. Fɔ di sek ɔf JFK. Nɔ, bɔt di rɛkɔd na palimɛnt klia, so yu vot fɔ am. Yu muf 46. Yu muf fɔ 46. Gentlemen. Yu vot agens am. I nɔ vot agens di agrimɛnt. I nɔ muf a division of the house. Ɛnitɛm we a vot agens sɔntin, a de kɔl fɔ divishɔn. Of course. But I was an ordinary MP we a kɔl fɔ divishɔn. Aw mɛni tɛm a kɔl fɔ divishɔn? A want fɔ tank una vɛri mɔch. A want fɔ tank una vɛri mɔch. A kɔl yu ɔl kayn tɔk on dis, di wɔks kɔmiti we Bashir de chia. Definitely, wi de diskɔs am. Wi de diskɔs am. Bɔt thank you so much. Una thank you fɔ una jɔyn wi dis mɔnin. I appreciate that so much that una tek una tɛm fɔ jɔyn wi dis mɔnin. Wi tek a kwik brek. Wi de kam jɔyn Joseph Fitzgerald Kamara very shortly na di program. Kɔntinyu fɔ ste wit wi. Neshɔn, di lɔ na Salon de tɔk se fɔ mek yu bi prɛsidɛnt na dis kɔntri, yu fɔ gɛt 55% of the vote, ɔdawayz wi de go fɔ rɔnɔf. Di gɔvmɛnt ɔf Salon de propoz se mek wi chenj da lɔ de, ɛn dɛn propoz se fɔ mek pɔsin win di fɔs rawnd, i fɔ gɛt simpul majɔriti ɛn at list 20%, na two-third majority ɔf di distrikt dɛn na Salon. Wetin dis min? I min se di pɔsin fɔ gɛt di ayɛst vot ɛn ɔlso gɛt at list 20%, na 11 distrikt ɔf di 16 distrikt dɛn we wi gɛt na Salon. Bikɔs dɛn de agyu se fɔ mek yu bi prɛsidɛnt, yu fɔ go ɔlɔbɔt na di kɔntri fɔ gɛt di mandet ɔf di pipul. Bɔt wi na Ile Radj, wi tink se dis na ishu na wi dimɔkrasi, we na government of the people, by the people and for the people. Wi biliv se if wi lowa di ba, wi go kriet wik mandet fɔ di prɛsidɛnt, bikɔs i go apia se majɔriti ɔf di pipul dɛn we nɔ want am nɔ vot fɔ am, ɛn dɛn in go kam bay kam bi prɛsidɛnt we bi se na fyu pipul dɛn vot fɔ am. I ɔlso apia to wi se sɔm distrikt dɛn na Salon, dɛn vɛri smɔl, ɔda wan dɛn, dɛn vɛri big. So pati we gɛt bes na bɔku smɔl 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 distrikt dɛn go ɛnd ɔp win di ilɛkshɔn agens di majɔriti ɔf. Dis, i de apia to wi se di vot go bi unequal, we go ambɔg di prinsipul ɔf dimɔkrasi we se wan man, wan vot. So na fɔ pe atɛnshɔn o ɛn gɛt invɔlv fɔ di tumara bambay. Dis mɛsej de kɔmɔt frɔm Ile Radj. Attention and get involved na di constitutional review, di Constitutional Amendment Bill process. Palimɛnt dɔn kɔl fɔ pozishɔn pepa and all of it. So Ile Radj Citizens Barray de du ɛksplenɛs dɛn we de ple na ya fɔ lɛ pipul dɛn lan ɛn ɔndastand wetin de insay di bil. A want fɔ se thanks to mi gɛst dɛn, di members of parliament, for joining me. Mi, a akt lɛk a spika dis mɔnin, yu no, bin gɛt fɔ tɛl dɛn se nɔ. Bɔt welcome back. Joy dɔn jɔyn wi tide. Yu no, a gɛt di plɛzhɔ fɔ wɛlkɔm na di studios Joseph Fitzgerald Kamara, former Attorney General, former Commissioner of the Anti-Corruption Commission, we de aspire fɔ bi di flag bearer of the main opposition APC fɔ di 2028 elections. Good morning and welcome to the program. Ɛn a wan apɔlɔjayz ɛn first of all se sɔri dat yu de ya bifo 8 o'clock. Di MPs dɛn let fɔ kam, so wi bin gɛt fɔ rɔn dis lɔng na di program. Thanks for your patience, sir. Thank you very much, Lamrana. Glad to be here. Yeah. And congratulations. It's my first time of coming to this place. Thank you. I wish you well. Thank you. I dɔn te we a de tray fɔ bring Joy na di program, bɔt Joy dɔn kam tide. Fɔs, a want lɛ wi stat on the constitutional review. Yu no, as sɔmbɔdi we lid di process at some point, yu no, during the previous administration, wetin yu tink bɔt ɔl wetin de apin rayt naw ɛn di dɔkyumɛnt we de bifo palimɛnt? Yeah, thank you. A dɔn rivyu dis constitutional amendment, ɛn a si sɔm pat gɔvmɛnt gɛt goodwill, but as a whole, ɛn a lisin to di MP dɛn jɔs naw, wi nid fɔ kɔntinyu di engagement. I think there was not enough conversation over a lot of the issues. There are certain areas dɛn we gɛt serious concerns fɔ wi as legislators, as pipul we de stɔdi di constitution, as the ordinary man. Ɛn wetin wi ɔndastand, yu mɛnshɔn about the PR is pivotal, crucial issue for a lot of us. Dɛn beyond the PR, there are smɔl smɔl tin dɛn we de de. Wetin dɛn du, dɛn drɛs am lɛk wetin a kin kɔl a priestly cassock. Bɔt we yu lift dat veil, yu de si se na jɔs mere surplice. Wetin dis min? Dat dɛn dɔn pakej am wɛl. If yu nɔ luk dip, yu nɔ de si dɛn real intention. Ɛn a kɔl am there are few mischievous provisions there. And a constitution should be holistic. It is like a covenant between the people and the government. We yu wach di constitution, wetin wi want as a pipul, na in fɔ riflɛkt na di constitution. A constitution should test the generation and not test the political party. In the conversations of all this, wi de si se dɛn de rimuv powers from the people, push am to either the political party or to the presidency. And that is not a forward-looking constitution should be. A constitution should be looking at taking the power to the people. As we move forward in governance, the people should become strengthened and empowered, and not an entrenchment of the powers into certain key areas like political parties or the presidency. There's two dangers there. In any governance lifestyle, the political party is suspect. The presidency is suspect. So if we review the constitution, there are many areas we fɔ luk at holistically. For example, empowering women's rights, youthful rights, and you look at what we can call making justiciable the human rights. There are fundamental rights we fɔ luk, wetin wi fɔ du bɔt dat. We de tɔk bɔt women's rights, if yu wach di constitution, there are issues of discrimination we wi nid fɔ adjɔst ɛn chenj. Dis amendment bill nɔ tɔk natin bɔt dat. It's all electoral focus, more or less. And if it is electoral focus, dɛn prɔmis wi se di ɔda areas go kam later. Yeah. You don't do it like that. So i mek wi ɔl de fil suspicious. Way una bigin pik ɛn chuz? So if Di AG se i wan adrɛs di electoral issues before the election. So wi nɔ gɛt closer to the elections ɛn bigin raise concerns about electoral reforms and all of that. Bɔt Lamrana, yu nɔ de kam into constitution ɛvri ɔda de. Yu kam chenj afia, yu lɛf di ɔda afia. It has to be holistic. So pipul dɛn go no se yu gɛt gud minin. Yu min wɛl fɔ chenj am. So if yu se na jɔs di electoral part, ivin wi mɛnshɔn, jɔs wan ɔf di honourable dɛn mɛnshɔn am. Wi luk at the electoral provisions. There are certain areas of the electoral provision we wi as APC wan si entrenched inside the constitution. For example, there's a misunderstanding of wetin na the publication of the results. Mɛmba di prɔblɛm 2023. Yeah, the tabulation. Tabulation, ɛn wi de luk at se, AKK mɛnshɔn about the districting, tabulation and the districting. But key is the publication. Di NEC bin tɛl wi se publication nɔ inklud polling to polling station. We de tɔk bɔt disaggregated results. To date, as a country, wi nɔ gɛt disaggregated results. So, ɛn if yu lɛf dat fɔ di interpretation for the judges, wi ɔlso go bring further problems for us. Let the law be very clear so dat ɔlman go no wetin i min. Bikɔs if NEC go kam se, wi se publishing inklud wetin wi dɔn put awt na di website. Na di website. And hey, who defines it? And it doesn't stop at the website. It has to show the intricate processes, because electioneering, result management is a whole thing. And I believe it was, yes, canvassed at the tripartite that this results management should be reflected in a holistic change of the electoral laws. We haven't seen that yet. Yu dɔn rayt tu atikul. Wan, yu nem am an alien clause, the unmandated provision to suspend criminal trials of presidential candidates. Wetin dis de ɛksplen? Wɛl, dis de ɛksplen se dis nyu amɛndmɛnt de se we a presidential candidate de fes trayal, yɛs, 1 year to the elections, dɛn kin sɔspɛnd di trayal till afta di ilɛkshɔn. Dat is, a kɔl am alien bikɔs a nɔ no usay i kɔmɔt. It's a strange provision. Everybody is meant to be equal before the law. If yu se yu na presidential candidate, yu nɔ gɛt no special provision under the law fɔ gi yu da coating de of that privilege. What government can do is, the executive can say, "Okay, una conclude dis trial before the elections." Bɔt nɔto fɔ se fɔ sɔspɛnd am. Bikɔs we yu sɔspɛnd am, yu dɔn put di individual over and above the law. Ɛn yu dɔn mek dat individual, or whosoever that candidate, yu dɔn kayn ɔf a supernumerary position. Is it not informed on the Dr. Samura Kamara case, alleged corruption case, we yu na bin wan ɔf di lɔya bifo di ilɛkshɔn? Even the Dr. Samura case, I don't think it is that informed on it. The case is concluded. All the arguments have been made. It's just for judgment to be delivered. Why has judgment not been delivered to date? So all you have to do is call up, if I am president, I call up the Chief Justice. What is the delay with this trial? I want to see judgment. There's a provision we tɔk se ɛni kes we dɔn tek ova 3 mɔnt, yu fɔ ebul diliva jɔjmɛnt. So it has nothing to do with the constitution. Dɛn kayn extraneous provisions de, there is mischief. Dr. Samura in kes fɔ bi concluded, it has to be concluded now. It has been outstanding for judgment. So what does the perception of the public is? Dat dɛn de kip da jɔjmɛnt de fɔ mischief. Ɛn i nɔ fair. Deliver it either way, lɛ wi no. So I don't believe it is for him. Then if it is not for him, for whom? So we yu drɔ a provision of law we pipul dɛn nɔ ɔndastand usay i kɔmɔt, wetin i de fɔ, udat i de bɛnifit, i dɔn kɔz prɔblɛm ɛn i de mek pipul dɛn dawt the goodwill of the government in trying to put forward this type of legislation. Di sɛkɔn wan we yu rayt na di Path on Pathway, how the Constitutional Amendment Bill 2025 could clear a convict's path to the presidency. Is it tied to this same one, di fɔs wan we yu du? It appears to be tied, bɔt i difrɛn. Dis wan de se naw dat di prɛsidɛnt gɛt pawa fɔ padɔn a convict, even after he has been sentenced. Ɛn we i padɔn am, i kin gɛt naw pawa fɔ kam kɔntɛst presidential elections. Wi gɛt provisions under section 76 of the constitution we dɔn se if yu na convict and sentenced to a term of years over 12 months, yɛs, yu nɔ eligible fɔ kɔntɛst. Dɛn dɛn go further naw fɔ se, ivin ɔnda da kayn sakɔmstans de, we prɛsidɛnt padɔn yu, you become eligible to contest. So wi lɔs integrity and goodwill and public morality basis to offer yourself for positions. So naw wi dɔn opin am. Ɛnibɔdi kin bi prɛsidɛnt. Ilɛk yu dɔn rep a 7-year-old girl and you are convicted. The president waive that conviction or more or less pardon that conviction. You can run for presidency. What is it we're seeing as a nation? A reversal of our moral values, a reversal of our good thinking sentiments in public governance. So way pipul dɛn fɔ bi gud, way pipul dɛn fɔ mek shɔ se dɛn ste within the confines of the law, present themselves as decent citizens for leadership. Naw wi de se ɔl dat nɔ nɛsɛsari. Yu kin bi lida no mata usay yu kɔmɔt. Yu kin kɔmɔt frɔm jel na mɔnin for the worst offence of drugs, for the worst offence of trafficking, for the worst offence of murder. As long as you're pardoned, you can come back. There has to be punishment. There has to be a reserve for citizens who wi biliv se dɛn deserve the moral fibre level fɔ lid dis kɔntri. By now, where we are, I'm afraid we don't even know where we stand as a nation on moral values, and this is dangerous. There is one proposal in the bill we de tɔk bɔt dual citizens qualifying fɔ bi ministers, bɔt i nɔ mɛnshɔn palimɛnt. Ɛn wan tin we opin dis kɔntri in yay to same issue was when you had to clarify the constitutional provision of pipul dɛn we gɛt dual citizenship and not becoming members of parliament. Wi ɔl nɔ bin ɔndastand. Well, it was happening. The law was there, but people with dual citizenship were being members of parliament. You think at this point it should go beyond just ministerial position, if dual citizens should be allowed to be members of parliament too? Yeah, thank you, Lamrana. Ɛn a lɛk we yu bring dis ɔp. I se leadership is all about being a visionary. I saw it coming and I interpreted the provisions of the law rightly. All I wanted was change, positive change. And people misunderstand it, bɔt na naw ɔlman de si am. Ɛn wetin a de kɔl fɔ is, if wi se wi want wi brɔda dɛn frɔm di diaspora fɔ kam in, a se the law as it is, i nɔ alaw dɛn. I say, so let us open up the law and make changes for them to come in. Now the SLPP government has moved a step forward. Dɛn opin am ɔp, bɔt dɛn se na onli fɔ bi ministers. Ɛn we yu se na fɔ bi ministers, i de afɛkt members of parliament. So way dɛn nɔ want lɛ dɛn bi members of parliament? I don't think it is fair. If dɛn want lɛ dɛn bi ministers, they equally should be members of parliament. Because there's a provision in section 52 of the constitution we se fɔ lɛ yu kwalifay fɔ bi a minister, you have to be qualified first to be a member of parliament. So there's a convolution. Dɛn nɔ sim fɔ no wetin dɛn want. Beyond the member of parliament, even the presidency. Our brothers are there, and if dɛn nɔ gɛt expertise, they have exposure, dɛn de kam ɛn go, others have businesses here. If they want to come and participate, even at the level of presidency, they should be allowed to participate. Dual citizens? Yes. You think they should be allowed to contest for the presidency? They should be allowed to contest. We can make conditions. We can do qualifications. Like in Ghana, for example, wi gɛt wetin wi kɔl residency clauses. We yu gɛt residency clause, yu fɔ se if yu a dual citizen, yu fɔ dɔn de na di kɔntri for X amount of years, ɔ yu fɔ dɔn bi a taxpayer for X amount of years. There are different qualifications we can put, but allowance should be made. You know, if not to that, lɛk a tink AKK mɛnshɔn am, we yu tɔk bɔt voluntary acquisition of citizenship, bɔku ɔf wi fambul we go banda, it's voluntary, bɔt di sistɛm, na di sistɛm kɔmpɛl dɛn fɔ apin. Wi we lɛf Salone back in the days during the war, na di sistɛm mek wi lɛf. Di wa mek wi lɛf. Wi go strayv, wi go strɔgul, wi sɔfa. Bɔt wi kam bak. Bɔt nɔto ɔlman gɛt di sɔft landin we wi bin gɛt. And they want to come back. Wi fɔ opin ɔp. And there is so much they can contribute to development. So me, I have no opposition to them coming. Maybe we can put qualification fɔ di wan dɛn we gɛt hesitation wɛda dɛn de kam. Like I say, residency, tax provisions, or any other provision that we can put fɔ mek shɔ se dɛn kin ɔndastand wetin na di grɔn ɛn wetin fɔ du. But yes, it is key. SLPP government cannot come now and say, "Okay, they can only come and be ministers." Why can't they be members of parliament? Why can't they go for the presidency with certain qualifications if we have to do that? So at the end of the day, Sierra Leone na fɔ wi ɔl. So yu nɔ gɛt ɛni regrets raising that provision we some people felt victimized, you know, then? Well, today it has been validated that I was correct all the while. Di lɔ kam Supreme Court, they were so divisive, te tide dɛn nɔ sɛtul dat kwɛstyɔn. I feel the pain that some people got victimized on account of my interpretation. It was not intended for anyone in particular, but as a lawyer, yu gɛt fɔ bi truth, yu gɛt fɔ gɛt truth in you, in your interpretation of what the law is. You don't have to be partisan. Pipul kin fɔgɛt se misɛf bin de na di diaspora fɔ so lɔng, ɛn a kam bak. Yɛs. Ɛn a gladi se we wi de tɔk bɔt kɔnstityushɔn is about the test of time. Ɛn yu nɔ de tɔk bɔt patikyula individuals. Again, that is where leadership is. Leadership, you have to make difficult and tough decisions. Decisions where it may not be very popular at the point in time, but it is a correct one that is good for the people. It was not popular because people did not understand where it was coming from. Bɔt naw i dɔn opin a debate. Dɛn dɔn gɛt a step forward to the ministerial level. I'm going to push it. They can become president. But let us just do some qualifications so everybody Salon go always remember you for interpreting that provision de. But with the judiciary, you know, yu sav as Attorney General and Minister of Justice. Ɛn dis bil gɛt sɔm provision wit di independence of the judiciary ɛn di tɛm fɔ ia cases, petition on the outcome of the election. Yu tink dat go ɛp fɔ adrɛs concerns dɛn on outcome of elections ɛn aw di judiciary go fast track dɛn kes dɛn? Naw na 3 dez dɛn de propoz. Yɛs, a dɔn praktis lɔ fɔ 36 years, I believe. Ɛn 3 dez i very, very, very smɔl. Extremely, it's almost impracticable. If you remember, in 2023, wi bilɔng to di school of thought fɔ se wi fɔ go kɔt, advays di APC fɔ go kɔt. And myself and the late Dr. Abdulai Conteh, including Charles Margai, we had 7 days. I know what we went through, sleepless nights, fɔ ivin draft wetin wi gɛt, plɔs wetin na di infɔmeshɔn we available. If yu de petition, it's almost impracticable fɔ lɛ yu dɔn gɛt ɔl di evidence we yu nid fɔ lɛ yu fayl yu pepas. Bɔt di denja nɔ de in di 3 dez o. Yu no usay di denja de? Naw, we yu fayl, na di Chief Justice gɛt fɔ infɔm di Electoral Commissioner se there is a petition. And when you file a petition, there are many technical reasons we go mek dɛn rijɛkt yu petition. What if di Chief Justice se wi dɔn rijɛkt dɛn petitions ya, even though they were filed? Where do we stand? It gives the Chief Justice so much power. Yɛs, i gi am di pawa. So a kɔl da wan de, o, a nɔ tink a dɔn pɔblish that article. The judicialization of electoral outcomes. Yɛs. Di Chief Justice, na in de infɔm di NEC se wi dɔn risiv, we acknowledge receipt of so, so and so petition that has been filed. Yu no, ɛn we yu de fayl di petition, yu gɛt fɔ go tru di registry of the Supreme Court. Ɛn we yu go tru di registrar, gɛt rizin fɔ strayk awt a petition we i nɔ mit the requirements of the law. So what if yu nɔ mit di requirements of the law? Your petition is struck out. Yes. It may have very valid reasons on the merit, but technically there's a problem. So ɔl dat dɔn si se there was a junction we dɛn dɔn go kriet fɔ yu. So we yu kam, ivin insay 3 dez, what if di Chief Justice nɔ kɔmyuniket? If ivin i kɔmyuniket, i kɔmyuniket se wi nɔ rɛkɔgnayz di petition. So there are serious issues that lie there. And at the end of the day, as a practitioner of law, a ɔlwez de se, nɔto di kɔnstityushɔn gɛt prɔblɛm. Na di wan dɛn we de intaprit di kɔnstityushɔn. Da wan na di bigɛst kes, da wan de. Dat na una? Yɛ, di judges. Yɛ. Bikɔs we yu gɛt ishu wit di kɔnstityushɔn, yu gɛt fɔ go to di kɔt fɔ intapriteshɔn. Bɔt if dɛn nɔ intaprit am kɔrɛktli, yu mɛmba Dr. Abdullahi Kontana again of blessed memory. We worked so hard and a mis am dɛn tɛm ya. Wi chalenj di PR system, if you recall. We went to the Supreme Court. Bɔt we di gɔvmɛnt want di PR system, they ruled against us. We know they were wrong on the law. They know we were correct on the law. They ruled against us. What do you do? We all go through the PR system. Today, the arguments we are making that it will squeeze out smaller parties. No ɔda pati nɔ de na palimɛnt. Yu stil ol ɔn to da pozishɔn de? Yɛs, no other party nɔ de ɔda dan APC, SLPP. This was the argument you were making. Should it be made better? Well, I heard you canvassing a point of a hybrid approach, whether we could get, a go lɛk fɔ stɔdi mɔ into the hybrid approach to see under what circumstances wi go gɛt di PR, under what circumstances wi go du the first past the post. And I'm someone that is open to listen and study. I'll look at it more closely. But as it is, I think the danger looms very high, especially in the areas of threshold. Dɛn se yu gɛt 50 plus 1 plus 20% in two-thirds of the district, which is very high. As sɔmbɔdi we wan bi prɛsidɛnt, yu tink dat yu can't get that? Well, you may be able to get that, but it is way easier for the SLPP to get it than APC or any other party. How? That is it. Now, when you look at the historics of voting patterns, you know, the north and northwest votes are more liberal. Lɛk, I think, Honorable Bash bin tɔk bɔt dat. Yu go si SLPP gɛt 15%, 17% in Bombali. Dɛn kin gɛt 35% in Port Loko. Dɛn kin gɛt lɛk almost 20 to 30% Tonkolili. But you will not see APC get 10% in Kailahun. You will not see APC get 20% in Kenema. You will not see APC get 30% in Pujehun. Because the liberalism of the vote is very tight there, very partisanship. So it's easy. Because when you look at the Northwest base, there are so many people. It's a mixed bucket. Even in Freetown, you know, pipul dɛn de vot APC, vot SLPP, depending on policies. But in the Southwest, where you watch, it is more akin to the party base, which is stronger. Bɔt sɔmbɔdi we wan bi prɛsidɛnt fɔ ebul kampen na dɛn say dɛn de ɛn gɛt di vot. You can campaign if you're allowed. 2023, APC nɔ bin ebul kampen. They were blocked. Ivin wi nɔ bin ebul put polling agents na Pujehun and many other areas. Some other areas, they were just not allowed even to campaign. So if you watch, Dr. Samura nɔ bin ebul ɛnta bɔku areas in the Southeast. And that was wrong. We hope we can be able to do that. So where there are open, fair playing field, possibility de. But why do we need to go into all these difficulties if, one, we get the 55%, which is easier and more inclusive? And if you watch, di wan dɛn we de kɔmplen bɔt dat in terms of inclusivity, at the constituency level, it is based on what we call population quota. Population quota we cut across each constituency fɔ gɛt the same number of voters. So if even at the end of the day you get a global figure, i min se yu dɔn gɛt that percentage all over the country. So you cannot say it is not inclusive. So, Lamrana, we have to be very careful because when, as a politician, we yu luk, yu de si usay yu kɔmpin wan gɛt advantage over you. Because what if JFK gets 58% overall, bɔt wi nɔ ebul gɛt two-thirds, 20%? How can we explain that to the public? We di pɔblik dɔn go overwhelmingly have voted for JFK. Dɛn wi kam se, e, i win o, bɔt. I nɔ gɛt di, i nɔ gɛt di 20%. It's difficult for our people to understand. So when yu de introduce a law, yu gɛt fɔ luk at the local dynamics, the level of literacy and understanding. How do you interpret it? So, and because it's complex, it may not have to come immediately. But what I see here is that udat win, i win. Bikɔs yu de luk, yu wan squash popularity naw over geographic limitations. That is, the most popular candidate may not likely win, but udat cut across. And this is why SLPP gɛt difficulty fɔ gɛt the overall big number. So they are going to wait for the runoff. Na dat dɛn go eng fɔ bas fɔ wi bak na di junction. At the runoff, lɛk a se, 3 days petition, or if not a 3 days petition, dɛn dɛn se 14 days judgment. Us kɔt yu de go deliver judgment in 14 days? Bikɔs ɛni lɔya, by the time yu de present yu kes, if yu se yu gɛt evidence from the 14 districts, yu minimum witnesses na 14, if ich wan de kɔmɔt frɔm ich distrikt. Dɛn yu lid dɛm in examination, cross-examination. By the time, na 28 dez dɔn pas o. So ivin we dɛn conclude all the arguments, fɔ lɛ di judges dɛn rayt 14-day judgment, judgment in 14 days, i go luk likely min se dɛn bin dɔn rayt am dɔn, dɛn jɔs de wet lɛ una finish una argument. Yɛs, bikɔs 14 days, we yu dɔn lisin the complexity of the cases, yu gɛt fɔ analyze and evaluate the evidence. Yu gɛt fɔ yuz precedents fɔ conclude way yu go bay wan patikyula we. Bɔt 14 dez, way dɛn nɔ si judgment in 14 days? Yu gɛt ɛni position on the appointment of the electoral commissioners? The new recommendation is that the president go appoint a select committee we go appoint the commissioners. There's always been this issue of the interpretation of consultation. Yes, and I told the APC party line on this, that yu nɔ go dɔn se di prɛsidɛnt na in gɛt pawa fɔ chuz udat dɛn gɛt fɔ go de. At the end of the day, dat min se na di prɛsidɛnt de chuz. And again, i kam to di pɔynt we a mek that the government, current SLPP government, de tray fɔ put mɔ powers na di presidency as against the power going back to institutions or the people. So I'm totally against that. I think let the people decide, because the electoral commissioner is such a very important position, very key position. And it's so easy na Salone that ɛnibɔdi we di prɛsidɛnt de chuz ɔ chuz directly or in any way we gɛt influence, dɛn ɔlwez fil duty bound to accept or du wetin di gɔvmɛnt want. I difficult these days fɔ si persons of strong integrity, persons with strong caliber, and even Lamrana yourself. Your previous employment, we all know what may have happened. But we understand it's because of your independent stance. No, no, I voluntarily left. Yes. No, yu go lɛf voluntarily, but your independent stance have made you the person that you are. There are not many people like you. I must give you credit, honestly. Thank you. Yes, that people can stand and believe what they stood for. But today, look where you are. How many people would have left? How many people would have taken the challenge that, no, I am who I am and I stand for what I am? We don't have that many people in governance today. It's all about party loyalty. Ɛn na dat a wan aks yu, yu dɔn engage wit di Attorney General and Minister of Justice. Yu si di will, di openness fɔ ensure se wi gɛt a process lɛk dis we go bi accepted by una we de into politics and even citizens across? Oh, yes. I must give credit to the Attorney General. He's been very open in these conversations, particularly with me and him, and even with members of the All People's Congress. Wi dɔn de gɛt dis conversation couple of times, and he appears to be open, wanting to see reforms and wanting to accept, because the last time we met last week, he was telling us that he believes in changes that are substantive. Procedural, they could just give up on those, such as the one we asked about the NEC appointment and the issues of how do we go to parliament, whether entrenched clauses should go together with non-entrenched clauses. He's agreeable with us on those points. I just want to see how it will be reflected in the parliamentary process. So he's open, and I accept that, and I'm very much commendable for that, and I tell him plenty thanks. And I believe that with that openness, you know, we should be able to reach a common understanding. A conversation should be at every level. Yu gɛt suspicion, if I could say, about certain provisions in the amendment bill. Yu si di political will beyond the Attorney General and Minister of Justice fɔ gɛt things done the right way, in aw yu tink se it could be done the right way? Well, that is the suspicion that I have. I am not sure that it may go beyond the political will of the Attorney General. Because as Attorney General, you can only advise at a level. It stops there. You have the party machinery which could be over and above you, the Attorney General. So, and the political will from the very top is where I am not quite sure how that will pander out. But with the hope that it has to move, because if you have the drive, and we will put the pressure that the constitutional amendment is for Sierra Leone and it is for our people. And if it is for our people, the government should be ready to accept what the people want and not shove things down the throats of the people, because it will not work out well. It will not augur well. Wɛl, thanks for that on the constitutional review. Lɛ wi tɔk bɔt yu aspiration, yu no. Way yu want fɔ lid di APC in di 2028 ilɛkshɔn? Yeah, thank you very much. A wan lid di APC in these forthcoming elections bikɔs a sidɔm, a wach, a si vacuum in space. Yɛs. In 2023, a nɔ patisipet. A biliv dat Dr. Samura gɛt di goodwill of the political party, and we all rally around him and supported him. But post 2023, a lot of emerging issues dɔn kam ɔp, and the struggle of management of the relations between him and the executive, and at the same time, the party base, I think that I should offer myself, because leadership is about sacrifice. You have to get to the stage where you believe that it is what you give. It's a servant leadership. It is what you give back to the people. It is how you come back and stand for your people. It's not what you will get at the personal stake. And so a dɔn rivyu mi pozishɔn ɛn a dɔn rivyu di circumstances of the party. I see myself having and offering the most better chance for the party to reclaim State House. And that is why I'm coming forward. Is it based on di pipul dɛn we yu si we dɔn kɔmɔt? Wi dɔn no if Dr. Samura Kamara will run again. Bɔt di ɔda pipul dɛn we dɔn kɔmɔt, is it bikɔs yu tink se, no, these others cannot win for this party? Na yu na di pɔsin we go win ilɛkshɔn fɔ di pati? No, not at all. I have tremendous respect for all the other contenders, and they all have the ability and what it takes to move the country forward. Ɛn APC party na liberal party, open democratic party, we if you feel that you have what it takes, the party can encourage you fɔ kam fɔwad. So it's not about the lack of leadership on others. No, I believe they do. But what I'm saying is that a de luk at misɛf. In ɛni say we yu wan go, bikɔs a go dɔŋ Rokupa Waf, a go pre di two Fridays ago. Di imam se sɔntin bɔt lidaship. His khutbah was about leadership. In leadership, the first examination has to be about yourself. Examine yourself. And that is what I've done. A dɔn ɛgzamin misɛf. Am I ready to lead the country? Yes, I'm ready to lead the country. Do I love the people that I intend to lead? Yes, I love the people that I intend to lead. Do I love my country? I love my country. I want the best for my country. These are the reasons that are putting me forward, why I think I should go for the office and not about other people. So dis lidaship, yu no, we yu want fɔ provayd, wetin i de kam wit, wetin, yu no, Sierra Leoneans should expect from JFK if i bikɔm flag bearer of the APC? Yeah. What we would expect first is a disciplined leadership. A biliv se leadership should be disciplined from the very top. Ɛn wɛn a luk mi bakgrɔn and the areas that I've worked, a de tɛl, I don't come to say this or that or that. Look at what I've done. You know, prove me by the analysis of what you think I have served. Look at the areas I've performed. And apart from seasoned leadership, a de kam wit ɛkspiriɛns. I've had experience inside, outside, and offside. A dɔn de insay di public sector management. I know what it is. Ɛn a dɔn lid an institution we gi mi di opportunity fɔ naw ɔndastand di dynamics of usay tin kin go rɔng, such as the Anti-Corruption Commission. So naw a gɛt wealth of experience. A dɔn kam bak, a no usay wi mek mistek as a gɔvmɛnt. And as Attorney General, a dɔn si, a dɔn wok wit di lɔ. A no usay wi kin du tin fɔ impruv am. The justice system, lɛk a aks, as a lawyer and even as Attorney General, there are things we could have done better. And now with experience on hindsight, I can sit down and bring all that come to the table and put Salone first, which is where a dɔn rich. Wetin na di legacy of JFK? Lɛk yu se, yu dɔn sav in dɛn kapasiti, di Anti-Corruption Commissioner, you served as Attorney General, Minister of Justice. Wetin na di legacy? Bikɔs if yu putin yusɛf fɔwad naw, Sierra Leoneans dɛn nid fɔ luk bak, se, yɛ, dis man bin de na pɔblik ɔfis. Wetin i du? Wetin wi kin luk at fɔ gi am, yu no, di opportunity fɔ lid wi egen? Yes. JFK has a legacy of good service in the public sector. While as Anti-Corruption Commissioner, even the building usay dɛn de naw, I started that building onto the third level. And apart from that, the public education level, the convictions, the level and perception of the public on the fight against corruption was at its highest. And now, even as Attorney General, the laws that we put together, we had legal aid, accessible justice for each and every person. We managed the electoral process. For the first time, we had the most peaceful elections, which was the transition elections of 2018. So I have a legacy of good record. So look at my records and you can tell who JFK is coming in. And apart from the good records on the public sector, in governance, yes, ɛn a kam wit experience even from the international sector. A dɔn wok na di United Nations to the level of Under Secretary, Assistant Secretary General. So when you reach those levels, it shows integrity level. Ɛn a dɔn win di World Bank Integrity Award. It tells you that here is somebody who has the acceptable integrity level fɔ provide governance. That is we i tɔk in wɔd, i min am. Na pɔsin we gud fɔ tinap bifo pipul dɛn ɛn stand, is someone that you can rely on, and that is someone that you can place your confidence in. These are the things as a package that will bring the JFK legacy will present itself to the people of Sierra Leone. That there is something you can look into, and there is something you can buy into, and there is something you can identify with JFK. Good governance, integrity, and disciplined leadership. It was under you as Attorney General, Minister of Justice, we former President Koroma sak in vice president, right? That is another matter we di pɔblik will always remember. Is that something you regret that happened, or yu tink se it was the right decision that you supported? Na yu advays di former president on that? Not at all. A dɔn de ɛksplen dis over and over again. I was not the Attorney General. Bɔt pipul dɛn jɔs, di onli tɛm we a kam in on that issue, mebi na bikɔs ɔf mi vɔys ɛn di we a kin tɔk. Na di BBC intavyu we dɛn invayt wi fɔ go na ECOWAS. I was not members of, I was Which role, you play any role in that? No, I was not a member of cabinet on the removal. Bɔt pipul dɛn de se, "O, na yu bi di wan we dɛn rimuv, na yu advays." No. If you recall, I was at the SSC. I barely had anything to do with politics. So I wasn't. But when I was made a minister of government, that is the Attorney General, di kɔt kɔl wi we dɛn rɛdi fɔ jɔj. Oke, we dɛn rɛdi ECOWAS kɔt. Yɛ, fɔ jɔjmɛnt. You may recall, dɛn invayt mi fɔ go de. Na a se a nɔ de go de. A se bikɔs dɛn nɔ bin gɛt jurisdiction in the first place. And that is the position I still hold. A se di ECOWAS kɔt nɔto Court of Appeal fɔ Salone. Yɛs, di mata go na the highest court of the land, the Supreme Court. That is my position. Bɔt a nɔ bin de at the decision-making process. But people still accuse me. But be that as it may, if you see the new constitutional provision, i de tɔk bɔt that a vice president or president cannot be removed merely because your political party has removed you. You have to go to parliament. That is a good one also. Bɔt mi de se there's a danger there in the sense that now an elected official can be removed, not by the people who voted for him, especially if you bring PR system kam, not by the people who voted for him. So wi gɛt fɔ wach dat very closely. But really, I was not in the decision-making process of the removal of Chief Sam Sumana. Neither was I. You were part of government then, right? I was the Anti-Corruption Commissioner. Commissioner. Yu tink, with your experience as a legal person, you think that was a right decision? Well, if you watch the Supreme Court, and I think I mentioned that, my personal view on that is not about the correctness or wrongness of the executive decision. It is more about when you look at it from a, you get two political lenses, politically, legally, or otherwise. Legally, the Supreme Court took a decision. Do I agree with the decision? Partially, yes, I agree with the decision to the extent that exhaustion of the internal party remedies were not done. Yeah. And then on the issue of the area of benefits, this, I think he's entitled to his benefit. I wouldn't call that a dismissal. So technically, I agree with the decision of the Supreme Court to some extent. To another area, I do not agree, because I take and say, once somebody has been elected by the people, that individual could only be removed by the people. People. To that extent, I agree with you on that. Okay. And I hold the view that we should be very careful moving forward, that such powers, again, it come about identifying powers with the presidency. Such powers should be better managed by the people, putting the powers back to the people. Why yu nɔ bin advays di fɔma prɛsidɛnt dɛn se, let's pay this man his benefit, or let we address this issue and see how we could take it away from the ECOWAS court and resolve it internally? No, by the time I came in, the matter was at the ECOWAS court. And in the sense of advising about the payment of his benefit, I think I dɔn mention am several times that I believe that whosoever dɔn wok i due, i gɛt in benefit is deserved. And as to whether I could not have advised because it was a political issue then, I was at the not the Attorney General, I was at the ACC, ɛn at the ACC, a nɔ bin gɛt natin fɔ du. Nɔ, bɔt a min, we yu kam naw, we di kes de na ECOWAS kɔt, yu provide any advice on how that can be resolved? Bay di tɛm a kam, na jɔjmɛnt tɛm na di ECOWAS kɔt. It was time now for judgment. Dɛn dɔn agyu dɔn. So, and it was not about payment of benefit or not. And the ECOWAS court came with the idea that the benefits need to be accessible. And I think I mentioned, it was joking then, the famous BBC interview. I said, well, the vice president, i no usay in ɔfis de, the benefits are ready, i kin kam access am. And the important thing is, if I'm president today, will I pay him? Yes, I will pay him every cent of his benefit. I dizerv am? Yes. Was he unfairly treated? Well, unfair, I don't know what went wrong between the presidency and the vice presidency then for judge as to what happened between them. To date, I don't know the main details of it. But in terms of the law, the law don mek am very clear. I will not be very fair to him or to the other side that he was fairly or unfairly treated. The only way a go kam is I think he deserves his benefit. And failure to give him his benefit makes it quite unfair on his own part. In your capacity, yu dɔn tɔk bɔt di legacy, yu no, as ACC commissioner, as Attorney General and Minister of Justice. Are there things you regret or you think se you could have done better in dɛn tu pozishɔn dɛn de to the benefit of this nation? Yes, when you watch the anti-corruption, you wan think that you could have pushed more in areas of resolution mechanisms, because which came in the Act, Amendment Act in 2019, that yu fɔ gɛt pawa mɔ fɔ ebul, yu no, gɛt pipul dɛn fɔ pe without just sending them to jail, and get power of recovery. Ɛn we yu gɛt power of recovery, wetin fɔ du wit di recovery amount, lɛk tek am bil ɔspitul, tek am bil schools, all those kind, with restricted powers. Yes, I think, I hope I could have moved more in that direction. And as Attorney General and Minister of Justice, wi nɔ bin gɛt much time because my time there was limited. By the time a de kam, went into the elections. But if I have the time, I wish I would have done more in terms of the judiciary. Yes, I was Independent? The independence of the judiciary. I was hoping that we could have crafted a legislation we de kam fɔ create the administrative wing of the justice system to be run like a company, we yu go gɛt an executive director, we na dɛn de dil wit di administrative side of the judiciary, such as assignment of cases, payment of fines, this, that, dɛn ɔl go de. As di judges dɛn go jɔs de strictly limited to adjudication. Di judge nɔ go gɛt administrative function. I was hoping to separate the two. The administrative functions would have been there by an entity, you know, so that maybe wi go kɔl am di Judicial Corporate Service. We na dɛn go de, de luk at am, yu gɛt professionals. Dɛn di judges dɛn go only de fɔ tɔk kes. Na kes nɔmɔ dɛn de du. No, not to administration. Not to administration, this, that, ɛn dɛn nɔ go sidɔm du many of the other things we dɛn de du naw. Yes, on hindsight, I wish I could have done that, bɔt a nɔ bin gɛt tɛm. Bɔt naw, a de kam bak as president. The buck stops at my desk. I will fix these issues, even in terms of recruitment of judges. I believe that we need to do more on the recruitment of judges so that wi go luk mɔ fɔ competence, mɔ fɔ moral values, ɛn si aw wi go ebul increase the public perception and trust on those who serve on the bench. Na wan tin na de we di president of the Lawyers Society, Augustine Sorie Sengbe Marrah, de ɔnda investigation fɔ. I came out openly and say there are issues of integrity within the judiciary, the appointment of people, pipul we de sav de. You think he's right? Well, I believe there are areas where he's entitled to his opinion. Yes. And if you say he's not right, it cannot be true. Because he's correct to suggest, it's correct to suggest that all is not well in the judiciary. It's correct to suggest that. And that there are issues of public perception, you know, that there is corruption. There are issues of public perception that you don't get justice when you get to court. These are all public perception instruments that we as lawyers and practitioners get fɔ luk into. How do we increase public perception? It is also true that with the appointment of the new Chief Justice, Justice Kamanda, wi de si new efforts being made. Like I mentioned in one other interview, for the first time, wi dɔn go upline fɔ sit as a court of appeal. Good thing. Justice has been taken to the people. So with this type of new innovations, wi op fɔ si changes. But it does not undo the fact, wetin Sorie Sengbe se, that there is a perception that all is not well. So I don't see why he should be called to be punished for saying that. And part of wi wok as lawyers na fɔ speak the truth. fearlessly. Ɛn we yu de tɔk di trut, you should not be punished. You ought not to be punished. So wi de luk into dat mata. A dɔn de aks kwɛstyɔn bɔt dat procedure and process. Bikɔs if wi bigin du am to wisɛf, dɛn wi dɔn opin di leeway fɔ di gɔvmɛnt to pɔnish anyone for saying anything. So let us learn to absorb criticism. The legal profession seems clearly divided. Yu atɛnd di Bar Association dinner on Friday. Were you invited? Yes, I was invited. A nɔ atɛnd di bar bikɔs a biliv se up to date, the executive has not been legal. Ɛn a biliv se what happened the last time na Kenema was appallable, disgusting, shameful. And until we reverse that trend, we will not participate in the Bar Association activities. And this is one thing, Lamrana. This country has to stand for what is good and what is not good. You're saying the Tuma Jabbie-led executive is illegal? Yes, yes. The manner in which it was chosen in Kenema, we do not support it. Most of us, the lawyers, senior lawyers, I was in Kenema myself. The outcome cannot be supported by anywhere. So I believe Tuma Jabbie as the individual, I'm a friend, but I will not accept what happened at the Bar Association. And up to date is a very stark reminder of what happened. We feel saddened that the bar has come to a point of division. But trust me, this is what the government want. This SLPP government is a divisive government. They thrive on division. Look now today, we have the Sierra Leone Law Society, we have the Sierra Leone Bar Association. Bɔt nɔto SLPP go kɔndɔkt ilɛkshɔn. It was between you lawyers, na to unasɛf, nɔto SLPP, nɔto di gɔvmɛnt, nɔto prɛsidɛnt go kɔndɔkt ilɛkshɔn. That is what you may think. Udat sɛn di polisman dɛn de? There was a whole contingent of police there, armed to the teeth. And over that, udat wi si dans, celebrating? Udat wi si dans, de sɛlibret? So was it between APC and SLPP? No, it wasn't. It was not the intention. It ended up appearing like that. We went there, it was not APC, SLPP business. We don't even know who the APC. We wi de go fɔ Bar Association ilɛkshɔn, wi ɔlwez de luk fɔ us gud lɔya wi go gɛt, we go difɛnd di kɔntri. Nɔto jɔs di Bar Association. But when this government is intentional about dividing the state, they find comfort in it. You recall immediately after all the saga, after all the brouhaha, the president recognized them immediately. If I were a president, I will not recognize them. I will ask, go back to the polling station, sort yourself out. I want one bar. I want to listen to the bar. But by encouraging that, you know exactly that prɔblɛm go kɔmɔt. Ɛn na di prɔblɛm wi ɔl de gɛt so naw. As a senior, very senior lawyer, yu dɔn mek ɛni ɛfɔt fɔ brij dis divayd, ɔ yu ɔlrɛdi dɔn tek sayd? Wɛl, wi dɔn de mek ɛfɔt. Of course, a de tɔk to dɛn. Kamana de tɔk to mi ɔl di wayl, ɛn dis na di fɔs tɛm dɛn invayt mi dis las dina. They have not invited me in any of the other functions. But you should have gone and make a statement there and call for... No, no, no. Our statement is not to participate with them until such a time that wi gri se wi fɔ kam na di tebul. Ɛn bɔt yu de patisipet in Lawyer Society dɛn activity? Yes, because I identify myself with the discipline and good conduct of that group. It means yu dɔn ɔlrɛdi tek sayd. Yes, of course, a de tek sayd usay gud ɛn bad de, a de go usay gud. A de tek sayds. And that is what we are for. If yu de na Salon, yu nɔ ebul no usay gud ɛn bad de. That is the problem, the level of hypocrisy. There are many times things are wrong, people don't choose sides. Hey, you know, and they are, no, no, no. Mi, a de tek sayd. A de tek sayd usay gud. Between the Bar Association and Law Society, the Bar Association dɔn du wetin bad, and it's condemnable, ɛn wi de kɔndɛm dɛn fɔ dat. We will not associate ourselves with that. I personally will not. Na in mek a de usay a fil se gud. Will you want to mediate? Yes, wi dɔn tɔk to di Attorney General. He promised to get a meeting, and even in terms of the conversation, we want to be one lawyers group. I shemful fɔ lɔ se dat de de ɔnda, dat de de ɔnda. I nɔ mek sɛns. So we want to come together, but where do we start? Firstly is acknowledgement of wrong. Yes, let the Bar Association acknowledge that what they did in Kenema was wrong and unacceptable. Then wi de tek am frɔm there. And if it was wrong, let us go back to the elections. Let us go back and get a body that is elected by us, supported by us, and endorsed by us. Okay. That is what we want. A wan aks kwikli, bifo wi muv to yu strɛnt within the APC party, with the current model of the ACC on out-of-court settlement and raising revenue from government paying into the consolidated fund as well. What do you think about that model there as a former anti-corruption commissioner? Wɛl, nɔto mɔdɛl we yu go kɔndɛm. It is a model practice we de in many, many parts of the world, and I wouldn't condemn it. And I think the current commission de du wɛl in that area in terms of recovery of funds. But it should not stop the prosecutions. Yes, yu nɔ fɔ shelve prosecutions outside of this ambit. It's only when you see the opportunity, you may have not a very weak case. You may have a case that has technical challenges, then you can go for settlement, or where the person clearly offer fɔ pe bak. You don't want to waste the court's time. So the circumstances may vary, but yes, it's a practice that is acceptable. And what is it with pipul dɛn we sav as Anti-Corruption Commissioner wanting to be president? Is it that una de si ɔl di challenges ɔ di lapses in governance, in leadership we una wan adrɛs? Wɛl, a tink na mi na di fɔs wan. Yeah, a si Adi as well. Yes, well, you know, and there is argument between whether Ben Kaifala want to be or don't want to be. It's not, wɛl, mi nɔ gɛt am clearly frɔm am yet. Wɛl, a nɔ fil se na bikɔs yu dɔn wok na ACC go mek yu wan bi prɛsidɛnt. Yɛs, bɔt yu se sɔntin we maybe true, that having been there, yu dɔn gɛt di opportunity fɔ si bɔku bɔku tin, ɛn yu de no wetin yu ebul du. Yu ɔlso de no way yu nɔ ebul du am, na bikɔs sɔntɛm yu nɔ de at the top. So yu de sik fɔ de at the top so dat yu go ebul du dɛn tin dɛn we yu no se rɔng. Possible, that could be it. But I think it goes beyond that to the individual. Mi nɔ de kam into this because of ACC. You know, my pedigree is way stronger beyond the presence at the ACC. So a de kam in bikɔs a biliv se there are so many things that are not right as a nation that we need fɔ rayt. And I have the fearlessness and I have the courage and I think I have the knowledge and experience aw fɔ go about it. And in this time around, fɔ mi, we a kritisayz Lamrana, a nɔ jɔs de kritisayz bikɔs a et SLPP. Nɔ. A de kritisayz because what they're doing is not right. Yes, I have very good friends across the aisle. But when it comes to wetin gud fɔ di pipul, you know, I choose the nation over friendship. Yu prawd ɔf usay di ACC de rayt naw? Sɔmbɔdi we lid de at some point? Wɛl, a nɔ go se a nɔ prawd, because it could have been worse. I go dɔn go dɔŋ or others. Wi de si good ratings and a de si dat happening. We congratulate the commissioner and the staff that are there. A biliv ɛnisay we yu dɔn kɔmɔt, yu wan si good things happening. But I'm also concerned that the public perception is going down. Despite the good ratings wi de si, di pɔblik nɔ sim fɔ gɛt much confidence bikɔs yu gɛt critical things we dɔn apin we afɛkt the core minds of the public, such as the Lara Taylor-Pearce issue. You know, it doesn't get away easily. And apart from the Lara Taylor-Pearce issue, the Clerk of Parliament, Paran, issue. You know, these are issues that still are sore in the mind of the public. So a biliv se I want to see what can the ACC do to increase the perception of the public favorably towards them. Du yu tink, yu dɔn sav na da pozishɔn de? Are you sometimes under pressure politically fɔ andul certain issues dɛn we gɛt fɔ du wit di political party, di gɔvmɛnt, and all of that? Of course, certainly. Most cases we de kam bifo yu kin gɛt political undertones, and it depends on the strength of character of the commissioner and the relationship with the powers that be. Yeah, because if there's a goodwill, mi kin tɛl pipul dat not on any occasion President Koroma kɔl mi se, "Du dis, du da wan de." No, I have enjoyed the independence that I did, and the decision that I took were mine. So if yu nɔ gɛt goodwill ɛn yu de na dat ɔfis, yu go budge under pressure. Wetin na yu strength within the APC party? You know, there are a lot of pipul we dɔn kam awt. You know, di pati jɔs dɔn anawns yɛstade se dɛn dɔn reschedule di lower level elections. Bɔt wetin na yu strength within di pati fɔ bi flag bearer of the APC? Wɛl, a dɔn de lɔng inɔf insay di APC, and I've taken up the fight of the All People's Congress whenever there is a need. A dɔn sho misɛf as a leader. Whenever the party de in struggles, I've emerged as the leader of that struggle. And yes, a gɛt mi support base insay di APC. Mi support base insay di APC na the conscience of the party. And a lot of people in the party, most people in the party biliv se it's about time we get a right leader. It's about time we get a leader we di pipul go command the will of the people. And I'm that leader that command the will of the people. Ɛn insay di APC, i dɔn rich a tɛm bak we pipul dɛn no se wi nid a seasoned leadership. experienced leadership, a leadership that can take us to State House. So yes, according to that, I have a very popular base, and i ɔlwez de riflɛkt whenever I go out, we a de tɔk to pipul. Ivin we wi de tɔk bɔt wi lower level elections, we de go awt, wi de engage. The popularity that I get, the words a de lisin, the encouragement that I get from the public, wi supporters, de gi mi the reassurance that I think I'm that candidate that they've been waiting for. It is that leader that will command the will of the people and that has the authority and the direction and understanding to take the party to State House. Wetin di APC nid fɔ du fɔ ebul win elections in 2028 if yu bikɔm the flag bearer? What is it that's the political, you know, ideology or whatever that you push to the people fɔ win ilɛkshɔn? Well, first, unity. Bikɔs APC, we yu pul Gɔd asay, na di onli pati we ebul pul SLPP na pawa. Ɛn if na wi ebul pul SLPP na pawa, there's one way we can do it: coming together. We need to come together. If we are together, the SLPP cannot stand us. So pat ɔf wi chalenj na di seeming disunity wi gɛt. Bɔt wi ɔlwez se in the APC, in the struggles, there is victory. So wɛnɛva wi de strɔgul, wi gɛt fɔ kam togɛda, and we are working on that. You see that? You see that happening? Yɛs, a de si dat. Lɛk, particularly me, myself, a dɔn rich awt to Dr. Samura several times. He still has a stake in the party. Wi gɛt fɔ tɔk to in support base, fɔ kam on board with us so dat wi go ebul muv ɔn. Yu gɛt di willingness wit yu interaction wit am? Yes, he had the willingness couple of times, but for now it is difficult to reach him. Bɔt a go assure yu se he's a very good person ɛn i gɛt di kɔntri at heart. Dat we i kam to di situation where we need everybody on board, he will come on board to give support in the direction we wi ɔl want fɔ di kɔntri. Se yɛs, unity is one. The second message is we are ready to make changes for the people. We are ready to redeem the people from the poverty. We are ready to remove the people from the yoke and burden we dɛn de ɛkspiriɛns these days in ɛnitin we dɛn de du. Ɛn a go tɛl yu, Lamrana, wi pipul dɛn de naw, skul fi sɛf dɛn nɔ ebul pe, rɛnt sɛf dɛn nɔ ebul pe. Di vɛri tin fɔ put fud na di tebul is very difficult. These are the type of conversations we need to engage our people with. And for me, a de dayrɛktli tɔk to di APC base dat una luk at JFK, this is a package that will refine, redefine, and change things for the party. Yu tink di pati, una pati gɛt di lidaship, yu no, fɔ ensure that there is a free and fair and credible process in the election process, lower level, regional, constituency, and up to flag bearer? Yɛ, Lamrana, if yu rikɔl, wi bin dɔn gɛt a nyu kɔnstityushɔn, ɛn wi gɛt di Internal Elections Management Committee, and we are making waves fɔ tray fɔ lɛ wi si aw wi go ebul manej di ilɛkshɔn, gɛt a free and fair playing field. But there are challenges I must accept. Even with the registration process, chalɛnj de. The distribution of the cards, wi de yɛri ala-ala ya, i nɔ de go wɛl fɔ di pati. And the leadership and the executive should sit up now, because these are the things we de kɔz prɔblɛm fɔ di pati base. Ɛn a de tɛl yu, way yu nɔ go si mi pan dɛn kayn nɔnsɛns dɛn de a go kɔl am? Because I believe in wetin a bi. I have something to show to the people. There is something that the people can look at and vote for me. Those that don't have anything for the people to vote for, na dɛn de go ɛn miks pan dɛn kayn shenanigans ya fɔ duplicate registration cards or open portals, facilitate, you know, illicit registrations. This is not working. Ɛn so wi de tɔk to wi ɛgzɛkyutiv. Ɛn misɛf sɛf na pat ɔf di pati echelon. Wi nid fɔ sidɔm ɛn mek shɔ se wi manej these issues awt. Bikɔs if wi nɔ manej am awt, how are we going to talk tomorrow to the people that we're a clean and decent party? So yɛs, a de engage. Just few days back, mi ɛn di Secretary General de tɔk, and I intend fɔ si di chiaman on this matter. These complaints are getting too many, and we have to fix them. If we don't fix them, it's a problem for us as a party. So far, yu trɔst di prosɛs? Yɛ, so far, I trust the process. Yeah, but with the increase in complaints, dɔn mek a bigin wɔri that maybe my trust is misplaced. The complaints are too many. Every day yu de yɛri something happening somewhere and evidence is coming out. And so I think I cannot sit by and look at things going wrong for the party without addressing it. This is not about a flag bearer, it's about our party. Yu si di pati positioning itself fɔ win ilɛkshɔn 2028? Oh yes, the party is always better positioned. You know, it takes the leader, Lamrana. Di pati nid fɔ chuz a lida we clearly, we wi gɛt di rayt lida, State House is a forgotten matter. And that's JFK. It's a forgotten matter. And SLPP even know that. SLPP, dɛn no dat se wit JFK, the elections are over. Dɛn de pak ɛn lɛf bifo ivin a is mit ɔp. Bikɔs they know I know them, they know what I can do, and I know how to remove them na pawa. And this is not about being boastful. It's just about having what it takes to provide the right type of leadership. APC gɛt di rayt lida. Wi nɔ de alala plɛnti. APC is a fighting party. Na wi gɛt di votes. We have the numbers and the people believe in us bikɔs APC na ɔdinari pati. Na di grassroots pati, na ɛvribɔdi in pati. APC na di pati usay ɔlman de. Wi ɔl no usay SLPP de. APC na di pati usay ɔlman de. Ɛn di divishɔn we dɛn dɔn tray fɔ put bitwin wi, wi APC nɔ gɛt dat. APC na opin pati. Mi sidɔm naw, a gɛt mi kɔnɛkshɔn dɛn na Southeast. A de ɛnjɔy mi muvmɛnt ɔp ɛn dɔŋ. A de bil mi os na Bo. A de tray fɔ finish am sun. Dat go tɛl yu se I'm comfortable. And is that in preparation for the presidency? I dɔn te a de ɔn am, bikɔs a bin jɔs lɛk di ples nɔmɔ. When I was growing up, a lɛk Bo Tɔŋ. A se wan de a go lɛk fɔ gɛt os na, ɛn a strive towards that. Mi we a dɔn se sɔntin a de du, a de du am. Ɛn so na dat na di tin. So we are open party. Wi pipul dɛn lɛk wi biznɛs. It's a labour movement talking about ideology. A yɛri Chif Minista bin de ɛksplen sɔntin. Yɛ, i se una very unprogressive. Se APC. Wɛl, dat de na in yon pasɔnal opinion, ɛn a tink i nɔ ɔndastand wetin na ideology. The ideology is that we are a labour movement party, while the SLPP is an elitist party. It's an elitist party we biliv se na fɔ dɛn nɔmɔ we de ɔp. Ɛn if yu luk di governance tide, na so so dɛn. Na dɛn de drayv fayn motoka, na dɛn de bil di big os dɛn, na dɛn nɔmɔ de ɛnjɔy. TikTok, go wach de, na dɛn nɔmɔ de dans. Bɔt di pɔblik nɔ de dans. But it was the same with the APC, we una sɛf. Nɔ, wi nɔ bin de so. Mi nɔ bin sabi udat de dans sɛf na TikTok. A nɔ bin sabi dɛn tin dɛn de. TikTok was not so even rife bikɔs wi nɔ de pe atɛnshɔn to dat. Bɔt naw TikTok rife bikɔs dɛn de kam bak, dɛn de tek wi mɔni, ɛnjɔy, dɛn kam bak, dɛn blɔf wi pantap dat. Se una luk, na wi o, na dis o, na dis o. Dɛn dans Davido pan wi. Ebo. Yu sɛf de sing joy, joy is coming. Wɛl, na in mek a de tɛl pipul dɛn, joy is coming. Wi wan bring joy bikɔs dɛn de mek wi pipul dɛn fil bad. Wetin na di joy? The joy is a package. The joy is to remove the despair from the people. If yu de waka na strit na Lamrana, bɔbɔ, na naw wi de yɛri di wɔd dɛn. Man dɛn disgɔn o. Man dɛn nɔ gladi o. Ɔl di nɛgɛtiv terms dɛn de. People are not happy. You look at the youths, the generation misgap. Dɛn ɔl de sɔfa. I want to bring laughter to the people. During the time of our government, Sierra Leone was among the top 10 of happiest countries. Today, wi de among the worst countries we unhappy. Why the change? Why the change? Why suddenly Salone, wi we bin gladi? We were the second fastest growing economy. We were happy. Naw wi nɔ api. Naw man dɛn nɔ gladi. Naw man dɛn disgɔn. A wan chenj da wan de. Da disgɔn de go bi man dɛn, o, bɔbɔ, wi de go fɔ di bɛtɛ. Na di joy dat de. The joy is a package, and that is what I intend to bring. A si yu gɛt sɔm relationship with Jagaban. Is it that una de negotiate running mate ɔ leadership position? No, not at all. Wi nɔ rich na dat stej de. Wi jɔs gɛt natural chemistry. Wi kin si, wi kin laf. A min, mi na man a lɛk provok mi kɔmpin dɛn bad fɔ mek fɔn ɛn jokes. A de mek jok wit ɔl di ɔda aspirants dɛn. But he is a very open man, and I like that. We i kin si mi, i de laf, he's happy to see me. But there was one day we, the first day we met, a kɔl am Omodu. Na i se, bɔt di we i kɔl mi, mek a yɛri mi papa in vɔys. Na se, wɛl, na mi na yu papa. So that was the thing that struck it. So frɔm de naw, we a de kɔl am Omodu, i de laf, i de tɔk. A se mi pikin, na so a de kɔl am. So I think wi gɛt dat relationship. But of course, a gɛt equal relationship with almost each and every of the flag bearers we de tɔk. If yu bi flag bearer, udat yu go mek yu running mate? Udat yu go prefer fɔ bi yu? A no dɛn dɔn ɛksplen naw se una kɔnstityushɔn gɛt provisions on aw fɔ gɛt a running mate. Bɔt udat yu go prefer? Well, in the APC, we yu dɔn gɛt di flag bearership, di pati gɛt a heavy and very strong hand in the decision of udat go bi di running mate. But in consultation with the flag bearer. Yes, in consultation. And running mate nɔto jɔs udat pɔpyula nɛks to yu ɔ udat pɔpyula pas yu. Yu gɛt fɔ luk wetin de ad to yu tikɛt. The quality of leadership we de ad to yu tikɛt. The complementarity, meaning wetin yu nɔ gɛt we da pɔsin de gɛt we de bring kam on board. So there are many, many dynamics we yu gɛt fɔ ple awt. Wetin yu de luk at? We mi de luk at fɔ vice president, I want a vice president we de riflɛkt mi. If a nɔ de, i fɔ ebul fɔnkshɔn. If a day, i fɔ ebul du ɛgzaktli wetin mi fɔ ebul du. I want a vice president we kia fɔ di pipul. Yu gɛt da pɔsin de in maynd naw? Yɛs, a gɛt kɔpul in maynd. Dɛn plɛnti. Including women? Of course. I mean, I believe in women empowerment, ɛn a go ɛnkɔrej di pati fɔ luk into that area dat, yɛs, wi gɛt fɔ kɔnsida women dɛn. Ɛn yu nɔ dɔn nid fɔ bi a flag bearer we a de tɔk so. A lɛk yu nɔto flag bearer. If you are a strong woman and the party believe that you have what it takes, and I believe that you have the JFK ideology in terms of wetin gud fɔ di kɔntri, you are ready to fight and sacrifice for the nation. Yes, I'm very open to that. Very, very open. In fact, I have a softer spot for that. Okay. I asked earlier about your strength within the party. There is this argument that former President Koroma is still powerful within the APC. Yu bin dɔn kɔnsɔlt am on your aspiration, and is he supporting you? Well, I've visited him once, and it's not about consultation. One, as a client, two, as yu gud pɔsin we de in ɛni predicament, yu go go sho goodwill support. And we've had a conversation about it. And at no point in time did he say, "Oh, yes, you have my endorsement." No, not at all. Mi nɔto pɔsin we de go lay lay lɛk ɔda wan dɛn de go tɔk se i gɛt di endorsement of President Koroma. I don't. I nɔ ɛva se, "I endorse you." What I know he will always tell anyone is the fact that, well, go try. Will you want his endorsement? His endorsement is always most welcoming. And he has to be, a no se na very astute politician. He takes his time in doing what he has to do because for now, you know, he has to sit quiet, see how the game is playing. But I could tell you that he's very strong within the party and that his endorsement is a good endorsement for each and every person gɛt am. I have it. If I get am, I'm excited and I know he will do what he can do to give support. Ɛnibɔdi we gɛt endorsement is great, but at this stage, nobody has got his personal endorsement. He is waiting to see where things are going and where the party calls upon him, not an individual. When the party calls upon him to do what he has to do, he will do it. Wi ɔl dɔn tren. Yu tink di pati fɔ stand on its own now and not just rely on your influence or involvement in who becomes the flag bearer or how the party is run? Wɛl, di pati de on in yon. But, you know, his shadow continue to loom. He led the party for over 20 years. So, and he made us win two elections. You just cannot dismiss an individual like that. And so, why would they have to dismiss him? You think he's still influential and can, you know, whoever he supports or endorse go be flag bearer? He's influential. A nɔ go conclude that, but he's influential, and his influence could play well into the party shenanigans. But yes, you cannot ignore such weight. He has enough weight in the party. Like many other people dɛnsɛf, dɛn gɛt wet, but he has been there for 20 years, two decades, and he has won two elections. He's been the president. He restructured the party. It's just inevitable that he has strong weight into the politics of the day. And if he lend that weight towards you, believe you me, you're a good candidate. And you're looking forward to that? I'm looking forward to that. And if i lɛn da sɔpɔt to mi, lɛk we mi Fiba so, yu no, kes dɔn. Kes dɔn, bra. So a jɔs wan aks. Na bingo. Sɔmbɔdi jɔs de aks uspat na bo yu de bil yu os. A wan yuz dat. Wetin yu wan go du de? Wetin yu wan go du na mi bildin? Wetin yu wan go du na mi projɛkt? A wan yuz dat de fɔ aks as wɛl. Wetin na yu nashɔnal strɛnt? Yu no, national acceptance. Bikɔs wit di provisions in di bil na dat yu fɔ gɛt certain percentage across the country. Yɛs, yɛs, yɛs. Mi nashɔnal strɛnt de vɛri wayd. Lɛk dis wan we de tɔk Bo, yu nɔ go biliv usay mi os de na Bo Lamra naw. Rayt nia Clock Center. Clock Tower. Yɛs, na Gɔd go gi mi dat. Sɛnta, sɛnta. Dɛn dɔn fɛt fɔ pul mi de te usay, a de de. A de bil kwayɛtli. We're getting there. Wi dɔn ruf, yu no, wi dɔn ruf, wi dɔn du plɛnti wok, but it's there, right in the center of Bo. Fɔ tɛl yu se, I am in the heart of Bo. Ɛn so SLPP fɔ rɛdi fɔ mi. Ɛn a de go Bo regularly. Ɛn ivin Shell Mingo, di chiaman na Shell Mingo jɔs kɔl mi dis mɔnin. Dɛn gɛt, a tink na beauty pageant. Yɛs, na Shell Mingo de. A de tɔk to di yutman dɛn we de de, di Kush victims dɛn we de de, mi ɛn dɛn de engage regularly. A de go bak, a chɛk on dɛn. So apart from politics, a de into the social life of Bo. Dɛn Kenema, a de Kenema, a de go Kenema, a de tɔk to di pipul dɛn, a gɛt mi support base na Kenema, a de rilet dɛn quite well. Di las ia we a go Kenema, Lamra, a nɔ biliv, you know, I had to be stopped because of the population kɔmɔt fɔ go visit mi, fɔ go risiv mi na Kenema. Dɛn tɛl mi se a nɔ sɔpoz fɔ process. A jɔs gɛt fɔ go na di pati ɔfis. Aw yu de fɔnd yu kampen? Personal funds ɔ yu gɛt pipul dɛn we de sɔpɔt yu? At this stage, it's personal because I don't believe in pledging my leadership to anybody before the time comes. It's personal. Yu gɛt few frɛn dɛn we de kam on board, go gi yu sɔpɔt there and there, but largely it's personal and it's personal investment. A wan put mi yon resources bikɔs a biliv in am. Yɛs. Ɛn a nɔ de go to pɔsin go se, "Kam gi mi mɔni, tumara a go mek yu so. Kam gi mi mɔni, a go gi yu dis concession." No. This is what the problem is. So by the time you become president, yu ɔlrɛdi dɔn tay yusɛf ɔp, bikɔs yu dɔn bikɔm obligated all across. So that is why you see my campaign is properly managed, is well timed. A nɔ jɔs de go ɛn du ɔl kayn tin, bikɔs ɛnitin we a de du, for me, it's just not politics. It is because I believe in it. Na in mek na mi yon mɔni a de put de. What do you think about governance and leadership presently in the country? yu no, as sɔmbɔdi we wan bi prɛsidɛnt ɔf dis kɔntri, wetin na yu assessment generally ɔf wetin de apin? A kin si yu de rayt on social issues, di tin dɛn we gɛt fɔ du wit fyuɛl, bread and butter and all of that. Yɛs. Ɛn a kin ɔlwez premise mi conversation on this, dat a nɔ de oppose for oppose sake. Where things are working, wi gri. For example, on legislations, di gɔvmɛnt dɔn pas bɔku lɔ dɛn we fɔ mek wi ɔl fil comfortable ɛn bɛtɛ. Wi nɔ rich yet fɔ fil dat comfort. Bɔt plɛnti tin de go rɔng. Papa gɔvmɛnt, plɛnti tin de go rɔng. Transportation crisis. Wan ɔf dɛn dez ya, ivintɛm, a lɛf mi ɔfis. A se lɛ a go na di east end of Freetown. Bay 9 o'clock na nɛt, if yu si aw pipul dɛn de strɔgul fɔ gɛt transpɔt fɔ go na di dead east of Freetown. 9 o'clock na nɛt. Yu no, dɛn ivin wit dis waka fayn, we dɛn se di waka fayn dɔn go, naw dɛn de increase di prices. Pɛtrol dɔn go ɔp. Wi de fɔs, wi nɔ gɛt wetin wi de it. Pɛtrol chip all over the world naw, bɔt wi de increase am. Why do we burden our people? Why do we burden our people? No salary increment. No salary increment. And the minimum wage is still so low. So we wi de luk at ɔl ɔf dɛn tin ya as a government, how do you feel? Ɛn lɛk we wi de tɔk bɔt, the public and the government, there's a mistrust. Let us try to come together. Ɛn we yu wach ɛnaji, dis mɔnin, layt nɔ de. Yɛstade nɛt, layt nɔ de. Yu no wetin dɛn de du naw wit di layt? Dɛn de gi yu layt we dɛn no se una dɔn slip. Bay dɛn 2, 3 na mɔnin. Na mɔnin as yu wek so, 6 o'clock, dɛn ɔf di layt bak. So, nɔto wickedness dat de, bra? Yu no, so what will you do differently? What will you do with energy? What will you do with transportation? What yu go du wit bread and butter? Energy. When we came in 2007, President Koroma said he'd do it in 100 days. He did it. A de mek di sem commitment that we will do it. Ɛn di eria we a intend fɔ explore, na di windmill. Ivin do a yɛri President Trump de kɔndɛm am na Europe, is the windmill. Wi gɛt ɔl di wind na di coastal side of Sierra Leone. 70% of Sierra Leone is coastal waters. We have not tried to introduce it. So we wi de tɔk bɔt renewable energy, fɔ mi, wi dɔn tɔk bɔku pas wetin wi de du in renewable energy. Ɛn wi jɔs gɛt fɔ nid fɔ manej di energy resource base we wi gɛt. There is so much theft on the energy. Ɛn mi no usay di tif de. Ɛn a no wetin fɔ du bɔt dat. Bɔt yu no usay di tif de seriously? Na di kickback. Even in the contract, it's a kickback. Because at the end of the day, watch what will get back to government. The kickback is what you can call scenting the wrong, scenting the corruption. Yu de smɛl di kɔrɔpshɔn, bɔt yu nɔ de ebul ol am. Pas yu de insay bifo yu ɔndastand se yɛs, na dis na di tin. So we will deal with that. And even on the economy, reduction of inflation. Di inflation usay i de naw? Dɛn de tɛl yu single digits, bɔt we yu go na makit, tin tranga te tide. Prices are high. And I intend fɔ ridyus di custom tariffs. Na most ɔf wi guds ɛn kɔntena dɛn de go Guinea. Na di pipul dɛn de pas. Dɛn brek bɔk, dɛn kɛr di gud. Let us reduce that. Let us make our port attractive. Let us make our harbour attractive enough by lowering that, even expanding the tax base rather than going horizontal, pressuring big businesses we de mek biznɛs dɛn de klos ɔl ova di kɔntri naw. Just expand the tax base. Ɛn wetin wi gɛt fɔ luk into it, wi gɛt fɔ fɛn we fɔ put mɔni into people's pocket. And I mentioned also a while ago, a se a wan bigin pe ɛvri 2 wiks. Aw? Fɔ 2 wiks. Na di sem amawnt. Let us say if you are paid 1 million, dɛn pe 500 2 wiks, and another 2 wiks dɛn pe another 500. The benefit of that, i de mek yu gɛt a cash flow. Yɛs, the regularity of the cash flow, yu de ebul bay tin dɛn kwik kwik. Yu nɔ de go trɔs fɔ kam mit dat. So it is good. Ɔl wetin wi nid fɔ du fɔ push dat na automation. That is, let us have a technology we de du the automated payment system, salary payment system. It is happening in two-thirds of the world. You know, I'm a positivist. I believe in wetin gud. Ɛn if dɛn kin du am, wisɛf sɛf kin du am. This is about time wi bigin push fɔ dɛn tin dɛn. And integrity into governance is key. Because where there is integrity, believe me, most ɔf dɛn tin dɛn. Yesterday, a wach President Mahama. I de kɔl di ambassador frɔm Nigeria. Wetin du? In the lower level elections, dis man bigin bay votes. I rikɔl am immediately. I se, "Yu na public servant. You cannot be seen to be doing this." I kɔndɛm am. Are we condemning that here? So integrity coming. Wi nid kayn pipul dɛn go sav na yu kabinɛt? Oh, yes. People like yourself. Pipul we dɔn mek. Na di sɛkɔn tɛm dis we yu de tɛl mi se if yu bi prɛsidɛnt, yeah, because I don si yu. A dɔn tɛl yu bɔku tɛm. We need people like you to come into governance. I want pipul we dɔn mek nem fɔ dɛnsɛf. And I want people around me we lɛk dɛn kɔntri. I want people who have been self-made. Yu dɔn mek yusɛf bifo yu de kam insay. Tide if dɛn se Lamrah, dɛn se, "Oh, that journalist?" Yɛs. Nɔto udat no, dɛn nɔ sabi yu fɔ natin. Ivin yusɛf sɛf, yu nɔ ebul mek yusɛf. So I want a cabinet that is trustworthy. I want a cabinet that the people go look and say, wɛl, a hope. What will you do differently as president if you become president of this country? I'll be people's president. I'll be for the people. A nɔ de muf away frɔm di pipul dɛn. Yɛstade, a go jɔg na bich, Lamrana, a nɔ si yu. Mi wan gren. Pipul se, "E, pa, yu nɔ de fred?" A se, "E, ya na mi grɔn. A nɔ gɛt nɔbɔdi we a de fred na ya." Bikɔs a biliv se di pipul, a nɔ du dɛn natin. Bɔt a nɔ no wɛn las yu ivin si yu prɛsidɛnt. Mi, na wan tɛm a dɔn si am in 7 years. I tell you, you know, di kɔnɛkshɔn nɔ de wit di pipul. I want to be a people's president. That will be different. And I want to be a president that is disciplined. Disciplined in the sense I'm not coming for material wealth. I am content with what I have. Wetin na yu net worth presently? A gɛt fɔ chɛk. Bikɔs mi bɔbɔ aks mi dat dɛn dez ya. A sɔspɛkt se i wan no bɔt mi prɔpati dɛn. So a sɔspɛkt se i wan no bɔt di prɔpati. A se, "Yu wan day naw, ɛ?" But, you know, now i se, "No, that I just got it from Facebook, you know." So this question about net worth and all is quite an interesting. A gɛt fɔ wach ɛn si, bikɔs net worth nɔto jɔs wetin yu gɛt na bank. Bɔt yu gɛt plɛnti prɔpati. Yɛs, a gɛt prɔpati. A dɔn de diklɛr mi asɛt several from ACC, this, that. Yɛs, a gɛt fayv os dɛn. Stand there, a no. Yu nɔ bi a prɛsidɛnt we nid mɔ os dɛn, mɔ motoka ɛn. Di fayv os sɛf i bɔku. Bɔt a lɛk os biznɛs, so dat mek a bi ebul to. Bɔt a dɔn satisfay. Ɛn a nɔ tink se a nid ɛni mɔ os. Ɛn a nɔ nid ɛni ɔda nyu motoka. A dɔn de chenj motoka as many times as possible. Dis las motoka, i dɔn te wit mi. Yɛs, bikɔs a tink yu de rich a stej na layf, Lamrana, we nɔto di artificialities of life anymore. A dɔn pas dat. Tade ɛvri mɔnt, yu want nyu klos, yu want dis, dat, yu want motoka. Naw, a dɔn pas dat de. Naw, a de wɛr mi shɔt trɔsis, a go, mi wɛf go se, "Usay yu de go so wit di shɔt trɔsis?" A se, "Na da mitin." I se, "Bɔt kam chenj dis, dat." Bikɔs a nɔ de luk at the artificials of life, the ostentation of life. Mi maynd big. A de luk biyɔnd, ɛn na de lidaship kam. Yu de rich da stej we nɔto bɔt yusɛf igen. It's not about how you look. It's not about what you want for yourself. It's what you want for the nation. So in terms of self-worth, a tɛl Gɔd tɛnki. Ɔrayt, bra. So naw, na fɔ pipul dɛn a de wok fɔ, for you and others. Oke. Yu no, wetin na yu op in Salon? Wetin na dis op we yu gɛt we ivin if yu nɔ bi flag bearer ɔ yu nɔ bi president of this country, we go mek yu stil biliv in dis kɔntri? Di op we a gɛt is in the human resource. Wi gɛt gud pipul dɛn na dis kɔntri, Lamrana. A biliv se it's just the right type of choice of pipul dɛn fɔ wok wit yu. Wi kɔrɛnt prɛsidɛnt, Maada Bio, as a person, a nɔ gɛt ɛnitin we a biliv se i bad as a person. Bɔt di pipul dɛn we i gɛt arawnd am nɔ de function enough, ɛn i fel fɔ adrɛs di issues of dɛn failure fɔ function and deliver. So that is his problem. His problem is failing to address the issues of failure. Yes, failing to fail. So yu de ol am responsible? A ol am directly responsible that his failure to address failings within his government dɔn put wi usay wi de. So it's about choice of pipul dɛn we de de arawnd yu. Dɛn se, "Show me your friends, I can tell you who you are." Look at me around. Jɔs si udat dɛn na mi padi dɛn, go tɛl yu di kayn ɔf prɛsidɛnt we a gɛt fɔ bi. So sɔmbɔdi bin de aks mi the other day, "Are you grassroots?" Na a se, "Eh, grassroots? Luk, di las tɛm a go ple draft na Rokupa. Mi ɛn Masta Ripo of blessed memory. We a gi am di bɛntel, man de ala. Dɛn se, 'Ipa, na so yu sabi ple draft?' A se, 'Una nɔ no natin sɛf.' Yɛs, a de go na bich, a de ple bɔl. A de drɔ chen wit pipul dɛn. A de go. Mi na siriɔs awo man. Èmi ni ọmọ máa méjì roko bàbá igi. So ivin insay kɔlchɔ, a de insay di gem. So, bɔt yu no, we yu kam, yu si mi suited up, yu jɔs fil se na so, na lay. We a pul dis sut ya, bra, na ɔdinari man. A de go na makit, a gɛt fɔ pas na Kotorusa. I dɔn te a nɔ si mi padi dɛn na Twetramso Market, we de sɛl dɛn shrimp ɛn dɛn carrots, those things. These are my ladies. I go there, visit them. Abacha ladies, dɛn kam to mi on Friday. Yu no, mi ɛn dɛn de gɛt gud tɔk. We dɛn bin skrap dɛn tebul ɛn damej dɛn tebul, na mi fɔs bay tebul fɔ dɛn bak. So I relate with people, and I think I will provide a president-servant relationship with my people, and I love my country. You get high hopes of becoming president of this country? Or you're into this just because you want to be into it? No, I am optimistic. I'm not into it just because I want to be into it. I'm into it because I believe in it. I believe that I have to put myself forward. I have, which I get for where we put the right type of leadership for the state. That is why I'm into it. And I'm into it. I want to help the youth. I want to help the women. I know naturally I am neutral when it comes to many, many things. And I want to tweak the leadership wing and believe that the time is here for Sierra Leone to rise up again. And JFK would be the lifter. A de lift weights. And that will be a weight that I intend to lift. Earlier you mentioned former President Koroma. He's still your client, right? Yes. Wetin na di status of the case? Yu mɛnshɔn di predicament we i de in. Yu tink, wetin na di status of di kes we yu bin de riprizɛnt am in? Yɛ, di kes stil de na kɔt. Wi dɔn tek a longish adjournment with the hope that we will be able to resolve this thing diplomatically. Ɛn Lamrana, it saddens me to say that all the treason cases, about five treason cases have concluded. Not on one occasion dɛn mɛnshɔn President Koroma in nem, either as accomplice, financier, or harborer. Not in one. Nobody. So if wi dɔn go tru ɔl dat, it's about time that we look at this as a peace dividend, dat dis man fɔ ebul kam bak om ɛn kɔntinyu in retirement. Na one of the few presidents. He wants to come? Of course. Dis man nɔ ɛva lɛf Salon. I nɔ go stɔdi abrɔd sɛf, i sidɔm de. Even during the war, he was here. So he feels the urge. He always wants to be in this country. He loves his country. He wants to come back home and continue his life. Ɛn wi kin bɛnifit frɔm dat. Tide, i de go rawnd di globe, i de lɛkchɔ, i de diliva dis ya tɔk, i de yuz in ɛkspiriɛns. He was in Ghana the other day. Wi jɔs mis rod na Ghana ɛn go prizɛnt a good lecture on governance for Africa. We need him here. Yes, people are enjoying his benefit. Wetin na di delay in the case? Is it on una yon pat ɔ di gɔvmɛnt ɔ di Attorney General's office? No, it's a case now we Or the judiciary? It's a case we de at high diplomatic levels, at the ECOWAS level, we dɛn gɛt di conversation. And we biliv a lot dipɛn on the government, the president himself, now as chairman of ECOWAS, yu no, fɔ luk bak ɛn se, okay, for the sake of peace and security in my country, I would encourage this man to come home. Let us come together, hold hands. Dis kɔntri dɔn divayd tu lɔng. Will you want the judicial process to go through as i bin de, ɛn if dɛn fɛn am not wanting and acquit am, or whatever the outcome could be? Wɛl, dat opportunity, a tink, nɔ go ɛp ɛnibɔdi. Bikɔs wan, if wi dɔn si se the evidence is not there, and you want to push forward for it. But that can be proved. Na yu go ebul pruv am na kɔt. Na we yu go tru di trial. Yeah, but there are a lot of risk associated with that. A lot of risk. A former president, yu drag am kam to kɔt we yu no se di prɛsidɛnt, di wik. That's my case. Fɔ lɛ yu gɛt di strength of evidence, fɔ lɛ yu briŋ pɔsin lɛk dat kam na kɔt, it's very, very high. The threshold should be extremely high. Yu nɔ de kam wit pach, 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 pach kes. So if di kes patchy, at best, jɔs lɛf am, lɛ wi sidɔm, lɛ wi kɔntinyu. Bikɔs we yu luk at dis mata naw, usay wi dɔn de, it's about time wi luk ɛn se, oke, di shamefaced, a no se na dat na di ishu. Prɛsidɛnt, gɔvmɛnt nɔ wan se naw, oke, wɛl, kes nɔ de egen. Bikɔs na dɛn fɔs bin kam se kes de, kes de. Naw dɛn nɔ wan se, but let us. Yu tink se dɛn nɔ gɛt kes? Bɔt dɛn nɔ go ɛva gɛt. Dis patikyula wan, kes nɔ de de fɔ am. While cases might be there for others, in mi, a de kɔntinyu fɔ se kes nɔ de de fɔ am. So wetin wi gɛt fɔ du ya is nɔto fɔ kam mek ɛnitin difikɔlt fɔ ɛnibɔdi. Let us just accept and move forward. This thing has happened. Wi dɔn muv. Wi dɔn, as a nation, let us think forward-looking. We need peace and security. It's not to prove a point anymore, whether guilty or not. Dat wi dɔn pas da stej. Wetin wi fɔ luk at naw is a diplomatic resolution to ɛnitin we inimical to the state. That inimical nature, na dat wi fɔ wach ɛn tray fɔ se, how do we prevent it? And I'm now proposing that a de aks President Bio, yes, that he can make a case of discontinuance of that matter. You are requesting? Yes, that I'm requesting, suggesting as well, that they can file a discontinuance notice of that matter, enable the president to come back and contribute to this nation. Yes. Is this something you've discussed with the AG? Yes, we've been discussing it severally, not with this AG, mainly the other AGs dɛn bifo. Wi dɔn de tɔk bɔt it ɛn luk at di evidence, tɔn ɛn so, tɔn ɛn so, se in the best interest of the country, let us file a notice of discontinuance and let bygones be bygones. This is not APC SLPP. This is about governance. I'm sure ivin President Bio nɔ go lɛk tumara insɛf sɛf de fes di sem consequences. So if i du dat naw, i sho dat goodwill, there's every likelihood whosoever go be the next president may extend the same goodwill to him. That is what politics is about. It's about scratch my back, I scratch yours. You know, look at me and see the need and help out where you can. So I believe that President Bio is a president that can look into this issue. Wɛl, a stat di diskɔshɔn wit di lɔ we gɛt fɔ du wit discontinuing cases. Is it so fɔ pipul we de stand trial, we wan bi prɛsidɛnt? So ɛvribɔdi fɔ bi equal to the law, right? And this is a citizen of the country, and the government thinks se there is a case against him. Yes, The power to discontinue is being exercised regularly. Regular. Dɛn de du discontinuance every day. So it is not se dɛn na special favour, no. Di power to discontinue na pawa we di Attorney General gɛt. I kin ɛksasayz am, i de ɛksasayz am regularly. I de discontinue cases, bɔku bɔku tɛm. So nɔto ɛni special power. It is something that you can use, especially in circumstances where, you know, it's in the public interest. It is in the public interest because even in law, wi gɛt what we call public interest decisions, public policy decisions. For public policy positions, yu de discontinue trial. Oke. So that is what you can do. Finally, sa, wetin na yu mɛsej to una mɛmba dɛm? Yu no, una gɛt di lower level elections coming up and you putting yourself forward fɔ bi a flag bearer and all of that. There is a calendar of when una gɛt fɔ gɛt di elections as well. Wetin na yu mɛsej to APC pipul dɛm? Mi mɛsej to APC pipul dɛn se, una lɛ wi stay firm and resolve that we will get over ɔl di difficulties dɛn we wi de gɛt. Una no wi pati strɔng. In the struggles of the APC, there is victory. Wi go gɛt victory. Let us come together. Wi no se there are differences sometimes. Wi ɔl gɛt difrɛn flag bearer dɛm. Wi ɔl gɛt difrɛn aspirants. Bɔt lɛ wi kam togɛda ɛn si di rising sun. Let the rising sun be our motivation. Let it be the motivating factor. Lɛ wi rally around the rising sun. Look for the leader. Ɛn yu de si di lida naw de tɔk to yu. Lɛ wi go to the lower levels. Una chuz di rayt lida. Una chuz di rayt candidates peacefully. Bikɔs wi gɛt fɔ sho to di pɔblik dat wi APC na peaceful pati. Wi dɔn rɛdi fɔ chenj. Wi go onli sho chenj in wi yon attitude. And beyond that, a no se things are difficult. Thank you so much. Bɔt bifo yu go, yu de ring dis bɛl fɔ wi. A wan lɛ yu gi mɛsej to yɔŋ pipul dɛm. Wi stil gɛt di drɔg issue arawnd. Bɔt yu go ring di bɛl ɛn gi a mɛsej to yɔŋ pipul dɛm. Dat de joy ringing. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Yeah. Thank you. Wetin na yu mɛsej to yɔŋ pipul dɛm with regards to drug abuse and Yɛs. Mi mɛsej to yɔŋ pipul dɛm we a kin tɛl, se duya, drugs are dangerous. Avoid drugs use. And you're not damaging yourself, you're damaging a generation. Yu de mis awt on opportunity of what life can be for you. Ɛn mi nɔ de kɔndɛm ɛnibɔdi. I see you all as victims. Wi ɔl gɛt fɔ wok togɛda, bɔt una gɛt fɔ gi wi di chans, lɛ wi wok wit una. If una gɛt concerns, let us work together. I am available and open. You have a constituency in me, and I have a constituency in you. I believe in you, young people, and that is why I am into politics, to make life changes better for you. And so you will have a generation that you will be proud of. I thank you very much. Thank you so much, Joseph Fitzgerald Kamara, former Attorney General, former Anti-Corruption Commissioner, and flag bearer aspirant of the APC. Thanks for joining us this morning. Hopefully, wi go gɛt yu sɔm ɔda tɛm fɔ diskɔs further on your aspiration and your plans for Sierra Leone. Thanks for being with us. So wi de tek a quick break ɛn kam bak ɛn kam klos. Kɔntinyu fɔ ste wit wi.